Hello, hello! Oh, lo sinn ech schonn hei. Wollt eigentlech just d'Kameraoptik. Mee egal, lo si mer do, mir sinn do. Wéi geet's? Hei ass schonn fläisseg an den Chat geschriwwe ginn. Den Mafra, Hola, an lo no puer mol spillen, wéi fënns du MW3? Meng Meenung ass nach, also ass zimlech Onverännert, ech fannen MW3 ass Gameplay-méisseg dat bescht wat mer zënter Joren Joren haten, vum vum Spillgefill hier mega gäil, awer jo dat ronderëm dat EOMM an an och d'Tatsaach dass, also ech fannen et net esou gäil dass alles Maps vun den alen MW2 Spiller sinn, fannen ech net esou gäil, well Och um alen MW2 waren halt einfach Maps déi waren einfach net gutt an déi hätten dann och elo net dra gemusst. Ass halt einfach esou. Dann hätt een och elo kéinten, jo et mierkt een halt einfach dass et en DLC, erëm DLC hätt sollte sinn. Oder wat heescht erëm, dass et eben hätt sollten DLC sinn. Et mierkt een einfach an weess de wann se einfach esou déi beschte Maps aus dem alen MW2 erageholl hätten an dann awer och nach nei, also eegen gutt Maps mat drabruet hätten, wier ech absolut ok gewiescht. Och vum lo vum neien MW2 waren och puer Maps déi war déi war jo ganz ok, déi hätt also déi si jo och elo esou lues kommen déi och elo erëm do mat dran. Jo et wier méi dra gewiescht. Lex7 TV huet hallo mee SBMM ass erëm ultra kacke. Jo Ganz genau. Et ass jo en EOMM, en Engaged Optimized Matchmaking, sou dass et dir den Optimum u Spaass bitt, fir dass du, oder net den Optimum u Spaass, mee dass et dech am längsten am Spill hält, fir dass du natierlech Leit, déi vill am Spill, Zäit am Spill verbréngen, déi ginn och tendenziell gäre vill Geld aus. Is halt sou. An dat mierkt een halt einfach gutt. Ech mierken et selwer u mir, ech hunn an MW3 wesentlech, lo scho wesentlech méi Zäit am Shop verbruecht wéi an MW2. Ech hunn nach näischt kaf, nach näischt kaf, awer ech mierke schonn, de Reiz ass grad aktuell erëm méi do fir eppes am Shop ze kafe wéi am MW2. Zu der ganzer Thematik, ech nach guer net, awer ok, jo, dass, awer ech hu mer et schonn ugekuckt, ganz éierlech, den Ash Williams als Charakter, als Skin fannen ech scho gäil, Ash Williams oder de Skeletor fannen ech. De Reiz ass do. Dee Bamskin ka mar bleiwen wou en ass, ka bleiwen wou de Peffer wiisst. Awer Ash Williams an Skeletor fannen ech gäil. An och zu der Thematik mat Microsoft, ey déi wäerten, déi wäerten d'Rad och net nei erfannen. Déi hunn zwar en eegenen Skill-based Matchmaking, Mee jo, déi wäerten dat do op adaptéieren. Do spréngt einfach ze vill Geld, ass einfach ze vill Geld am Spill. Keng Problemer mat Browser wann d'Spill op ass. Ech spill, ech spillen Call of Duty op op der Playstation dëst Joer zënter laangem erëm eng Kéier op der Konsol. Dowéinter hunn ech dat elo weider net, well dat ass och esou eppes, Call of Duty ass absolut katastrophal geport fir op PC. Et ass jo kee Spill wat op PC entwéckelt gëtt, mee et ass jo e Spill wat fir d'Konsol entwéckelt gëtt an dann op PC geport gëtt. An dowéinter, de Port leeft meeschtens wesentlech méi kacke. An dowéinter sinn ech elo zënter laangem erëm eng Kéier op PS, PS5 ënnerwee fir COD ze spillen. Ja, dowéinter hunn ech dat elo weider net. Also mir hunn all den Problem wann d'Spill op ass dass Opera net méi geet. Ass dat just mat Opera oder hues de dat och wanns de elo en anere Browser notz? Jo jo ass mega schäiss wéinst dem Chat, ganz kloer, ganz kloer. All Browser, jo. Mee do do gesäis de erëm wéi schäiss optiméiert COD fir den fir de PC ass. Dass ech ech hat och schonn, et waren och scho genuch Problemer mat MW2, dass ech mech gehirlos opgereegt hunn iwwert dee Port. Mee jo. Ah, hei schreift awer och een, et ass awer kee Problem hei bei mir mam Toun. Ah, ech hunn iwwregens, ech hat wéi laang Soundproblemer mat Ingame Content, ob ech elo also eng Playstation gecaptured hunn oder PC gecaptured hunn. Wann Leit dee Problem sollten hunn oder en ähnlech, eng ähnlech Situatioun, ech klären eng Kéier kuerz op wat et war. Dat war den absoluten Horror an dorop muss ee mol erop kommen. Mäi Setup leeft mat zwee PCen, dat heescht ee PC wou drop gezockt, normal, normalerweis drop gezockt gëtt, wou ech den Chat drop hunn an jo meng Spiller lafen doriwwer an ee PC dee just captured, capturen an Discord leeft do driwwer an ech hat esou e komeschen, esou komeschen, jo wéi wéi wann e lusche Filter driwwer wier huet dat geklongen an ech hunn hei, well dat ganz och nach iwwer Mëschpult leeft de Sound, hunn ech hei ganz vill Filteren esou ausgemaach, esou. Yo what the fuck? Bla bla bla, alles wat s de ebe sou astelle kanns hunn ech ausgemaach an trotzdem ass et net besser ginn oder minimal besser ginn. Windows huet eng Funktioun bei de Mikroen, dat heescht wann ech den Sound vun der Playstation oder vum Gaming PC op de Streaming PC ginn, dann ass dat jo quasi e Mikro an op de Mikroen ass et Sound verbessern war aktiv bei mir an dat huet alles gefiltert an dat huet alles schäiss klénge gelooss, bis dass ech dat fonnt hunn, dass dat de Problem ass. Ech si bal verzweifelt, well ech hei och Saachen opgeholl hu fir fir op Youtube an ech ëmmer gesot hunn, wéi kann dat da sinn, dass dat nach ëmmer esou schäiss kléngt. Dat, voilà, dozou. Wann der d'heescht iergendwann eng Kéier feststellt, är Opname klénge schäiss, kënnt der dat eng Kéier checken. A well mer jo just zu 3 iwwert ee Streaming PC spillen, musse mer de Browser ophunn, well mer den Chat soss den Chat soss gesinn. Streaming PC ze wäit fort. Sou. Streamlabs. Ech hunn eng Kéier mäin mäi Problem hei erkläert, firwat. Firwat mäi Sound iergendwann sou schäiss war. So, wat ah, hei opgaang? Dat ass jo gutt, gutt geléist, no. Ass dat déi Szene mat Abhören? Nee, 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 dat ass net mat Abhören. Abhören ass äh, Monitoring. Deen ass souwisou schäiss, deen ass verzögert, dat ass katastrophal. Ähm, waart, ech kann eng Kéier kucken, ob ech hei vläit. Sekündchen, Sekündchen, Sekündchen. Sekündchen. Ruhe bitte! Sekündchen. Wir zeichnen auf! Äh, nee, hei ass et net drop. Ech huelen un, mir spillen MW3. Ja. Ah, hei. Do ass se och un. Weg mit dem Dreck. Dee brauch ech zwar net. Deen do Punkt ass et. Oh Gott. Oh nee. Oh, net mäi Mikro lassschrauwen. Signalverbesserung aktivieren. So. Bullshit. Absolute Bullshit. Okay. Das ausmachen. Mécht den Toun nëmme méi schäiss. Also wann der gutt Equipment hutt, ka sinn dass wann der en absolut crappy Mikrofon hutt deen kléngt wéi Aarsch, kann et sinn dass dat dote vläit eng Verbesserung mécht. Awer wann der gutt Equipment hutt, ausmachen. Bei eis geet dat zwar super mam Abhören. Wann där zefridde sidd domat. Ech hunn ëmmer empfonnt, dass eng Latenz do ass an dat huet mech super genervt. Se ass zwar kleng, awer se ass do an dat huet mech mega genervt. Also abhören, also mengen ech elo, du kanns natierlech en In-Game Sound kanns de abhören, dann ass d'Latenz natierlech esou minimal, dass dass et ok ass. Mee ech brauch mech, ah just d'Spill do, jo da geet dat, dann ass dat ok. Sou, Wann wat s de hunn ech da de fir. Mikrofon monitore wëlls, ass et katastrophal. Mäi Mëschpult, wéi s de frees, ass. So, eng Kéier kucken. Da is mech Pult. Dat ass en Yamaha MG12 XU mat Holder. Ah, Stim. Ok, aktivieren. Hello. Hey. So, aktivieren an Ja, puer wat, Effekter wat wëll sinn ech dann drop. nach? Dat ass ganz cool. Ja, dat Déngen ass mega Ja, geil. ass Dat och ass wierklech mega geil. schlecht. Ech hat virdrun, ähm, Also nee, upsa, do. Ech hat virdrun e Behringer. Jo, wat, ech weess net méi, wat ech bezuelt hunn. Waren et 500 Euro? Ech menge 500 Euro huet dat Déng gekascht. Mee wann der, wann der e Mëschpult wëllt kafen, ne, dann ass, loosst iech do net huelen. Ich zeig einmal kurz. Mat Caps Lock geet besser. Nita soll der och krass sinn. Ah nee, d'Nita Behringer. war déi. Schroutflënt, ja, déi war kacke. Behringer Mischpult. Oh, den Häerzschlagsensor, deen wëll ech. Wou ass et dann? Ass et net méi do? An de Vitol! Ech hätt de Roadca de Vitol Roadcaster gären. ass och tiptop. Sou. Bei mir ass folgendes, wann wann s de hei kucks. Ah sou, ech kann nëmmen eng. Ech kann ech kann eng Kéier kuerz bei mir erklären, wéi d'Kanäl opgedeelt ginn. Den éischte Kanal ass mäi Mikrofon. Ja, Dono, logesch. wann ech Switch spillen, dann geet den Toun vun der Switch geet iwwer deen nächste Kanal. De. Toun vun der PS5 oder vun der Xbox geet iwwer den drëtte Kanal, Musek op mengem Gaming-PC geet iwwer den nächsten, den Videospill-Sound um Gaming-PC geet dann iwwer den nächsten, den Discord-Sound ass op deem Kanal, den PC-Sound oder Musek-Sound, wann ech op um Streaming-PC eppes lafen hunn, geet iwwer dee Kanal a meng Alerts ginn iwwer dee Kanal an dann dee leschten ass den Hall, deen ech méi krass maache kann, manner maache kann. Voilà, esou ass dat opgebaut. An dowéinter ass hei ze soen, net do, mee do, hei ass elo zum Beispill esou e Behringer Mëschpult, dat si lo wesentlech manner Kanäl, ech hat méi grouss, dat sinn net hei, si, nee 12 Kanäl hunn ech elo hei, ech hat och een vu Behringer mat 12 Kanäl. Dat huet sech iergendwann einfach bei mir verabschid. Ech hunn hei mat der Verkabelung alles nei gemaach, ech hunn et ausgeschalt, Kabel gezunn an alles nei verkabelt hei, Kabel dran, ageschalt, freckt, huet sech verabschid, einfach Feierowend, aus dem Näischt, keng Ahnung firwat, d'Sécherung hanne gecheckt, déi war net freckt, d'Mëschpult war einfach tot. Sou, do war ech an Stage Music gefuer, well ech hu jo dann e Mëschpult gebraucht, mir hu jo och divers Podcast-Episoden, déi mer hei mussen opzee, déi ech hei muss opzeechnen an Do ass net fir ze soen, komm mir loossen et dëse Mount sinn, dat das geht nicht. An da war ech da séier eent sichen, da sinn ech dann, Gott sei Dank gëtt dann de Stage Music, sinn ech dann dohi gerannt an déi hunn just Yamaha verkaf oder déi hunn op jidde Fall kee Behringer verkaf. An do seet deen nach zu mir esou, jo se haten, et war halt fir hien eng speziell Aktioun, si hate esou vill, si hate Prozenter op alles ginn, iergendwéi 10 Prozent op alles haten se, keng Ahnung. An hunn ech gesot, dat ass jo passend, dat kënnt mer jo grad gutt. Esou, jo wéi dat dann? Ech, ma mäi Mëschpult hat sech einfach verabschiedet, ech hunn dat agestach, einfach tot. Dunn huet e mech schonn esou stutzeg gekuckt, wat war dat da fir eent? E Behringer. An du seet deen zu mir, du seet, pardon, du seet deen zu mir, Behringer ass jo och schäiss, esou eppes keeft een net. Tja, gutt. Gutt. Wow. Wosst ech dunn och, ne? De Mann hat jo net Onrecht. D'Yamaha ass schonn, wann s dat vun vun denger Soundqualitéit kucks, vun der Veraarbechtung, dat ass schonn en aneren Niveau, dat muss ee sou soen. E Go XLR fir de PC hutt Dir. Mir hunn zwar och nach Studio Live a e bëssen iwwerfuerdert, mee bei deem Mëschpult. Kenns du déi Studio AR 16 net? Studio AR 16 seet mer elo näischt. Go XLR war ee Problem, well den Hiersteller den Hiersteller mécht keng Updates méi, ne? Ass esou, oder? Studio. War dat net dat, wat den. Wat de Robin, ja. Wat de Robin hat, de Problem. Do kanns de zwar Fan, Fan. Patches ginn nach gemaach. Oh déi gesinn awer och gutt aus, Studio Live. Oh. Ja do muss een sech e bëssen eraknéien ne. Sou déi Mësch, mee déi Mëschpulter dat ass dat ass nach ëmmer den Nonplusultra ne. Och Yamaha ass ähnlech opgebaut, do si 16 Kanäl, dat ass zwar scho krass ne. Sou vill Plaz hunn ech hei net fir e 16 Kanäl Mëschpult. Awer wéisst du schonn schonn anzesetzen, ass scho gäil. Phantomspannung och Ech dran, benotze kloer. lo mol een Geil. Token. Mee 3 PC ass eben net esou einfach unzeschléissen. Jo, ganz kloer. Eben hei mat deem 2 PC Setup. Also ech soen der ganz éierlech, ech hunn bei der Neiverkabelung schonn alles beschrëft, alles nei gemaach an ech hunn och also hei nëmme kee Kabel zéie gell, well soss sinn ech erëm um sichen. Dat ass, do knéit ee sech eng Kéier eran an dann hofft een, dass et esou rullt, ne. Mee huet keng Software. Jo, mee d'Yamaha, d'Yamaha ass mat Stein, mat, mat Cubase vu Steinberg matgeliwwert ginn, awer huet sou och weider keng, dat leeft och net mat Software. Also ech hunn hei keng Software um PC fir dat Mëschpult. Dat ass halt einfach Stecker dran, Kabelen dran, Sound gëtt verdeelt. Also an ech wëll och keng Software dofir. Ech fanne wat, wat sou Mëschpult, ech, ech brauch keng Software dofir. Firwat? Firwat? Et soll alles Ech wëll, ech wëll eben eent hunn, wat alles drop, drop regele kann a wou ech net hei mat Treiber hin, Treiber hier, nee, ganz éierlech, dat ass einfach, et sinn einfach Audiokabelen, déi ginn déi eng Säit eran an déi aner Säit soll den Toun erauskommen. Da brauch ich kein Schnickschnack. Obwuel hei Yamaha ass scho Schnickschnack genuch, ne? Also dat ass jo elo scho keen. Hei, mäin XP-Boost leeft. Pardon! Kinch op XLR. Ah, ey, das so nervig, dass die. Ja, ja, ja. Äh, ja, ja. Es sind hei alles op XLR an dann eben. Oder eben äh, PC Sounds. Entweder XLR. Oder ebe mat lénks riets Jack. Hunn ech Ejo. dat richtegt Spill dran? Ja, dat Captain richtegt. Jack. Schoop. Esou, an Ripper. dann gi mer elo an Call of Duty eran. Ee wat huet dee fir. Kann ee méi spéit matspillen? Dat hänkt dovun of, wat s du elo méi spéit nenns, ne? Well aller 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 spéitstens fir 10 Auer fält bei mir den Hummer. Awer virdru kënnt der gäre matspillen. Dat ass jo den Hummer! Ech sinn haut gutt drop. Ech sinn haut richteg gutt drop. Ech hab Bock. Okay. Ech hab Bock. Ech hat och. Okay. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Ja. Schauen wir mal, was wird. Was wird. Was wird. Halwer 9 vläit. Jo, ass alles ok. Alles ok. Normalerweis sollt och mäin Discord verlinkt sinn. Dat heescht, wann der nach net um Discord drop sidd, dee sollt eigentlech ënne verlinkt sinn. Da kënnt der einfach erakommen. Mir sinn zwar an enger geschlossener Sitzung, awer mir kënnen allzäit och erop moven. Der Wolf, ah jo. Annehmen. Wann der dem Discord bäitrëtt op allgemeng an Just Chatting an de Waiting Room a fir Twitch Subscriber ass eng e Server do. Sinn ech da lo bäigetrueden oder net? Jo du bass bäigetrueden. Ok, well ech lo net méi an enger Lobby sinn iergendwéi. Ech gesinn dat lo. Jo bon. 4 Zuschauer haut den Owend do. Ech soen villmools Merci fir erakommen. Op de Sonnden Owend ass net selbstverständlech. Nee, du has och schonn schlëmmer Sonndegowender. Ma Sonndegowenter sinn normalweis, dass ech mat engem Zuschauer hei dümpelen. Dat ass da mäin Chatbot. Jo, wat och elo net. Ech sinn och online, also wien och dotëschent eng Kéier bei mech wëll kucke kommen, dee Case sidd online. gäre wëllkomm an Ech gär. soen der ganz éierlech, du bräichs eigentlech eng Intro fir däi Stream. Einfach iergendwéi, keng Ahnung, en Emblem wat eraflitt an dann einfach just eng lasziv Stëmm déi seet Case online. Jo, oder kenns de nach, also, oder wéi déi Telefonsnummer, Ja, ja. déi Sex-Hotline. Ja, ja, ganz genau sou soll dat sinn. Ech hat da keng Telefonsnummer, do hikënnt mir de Link fir Twitch. 01 02 03 äh 03. Nëmmen de gäilste Kéis! Hey Ghostface raided mat zwee Leit! Hello hello hello! Oh nee, hei Franzos! Wisou maachen déi dat ëmmer? Lo gi mer heftegst hei eran. Ja, ech wollt lo, ech hunn lo gemengt du géifs soen, lo gi mer heck, äh, hefteg gebumst. Dat vläit och. Dat vläit och. Ghostface, merci fir de Sub! Häerzlech wëllkomm bei den Ottos. Oh fuck, sinn ech hei scho, lo sinn ech scho gebumst ginn, gesäis de mol. Ja, awer ferm. Den Drecksack. Den Drecksack. Oh, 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 da sinn ech, pass op. Drecksack. Ech fannen dat gutt. Subscriber sinn, sinn meng Ottos. Ech fannen dat, ech fannen dat e coolen Numm. Brauch een ëmmer en Numm fir seng Subscriber? Ja. Dat sinn halt d'Ottos. Hie leeft bis lo nach net, äh, nach net der Däiwel, dat do. Hei ass der Däiwel lass. Déi ass och mega verwénkelt, ech hunn déi net esou gär. Oh dach, ech hunn déi hei mega gär. Das ist eng vu menge Lieblingsmaps. Wow, wéi krass veraimt. Eieieiei. Ma fickt Äech dach! Oh Mann, ech wollt dach just déi 3 Dénger do sammelen, der Wichser. Entschuldigung, ich, nach, ich, ich muss nach e bëssen rakommen. Ich muss nach e bëssen rakommen. Ich bin noch nicht so. Ich hab's noch nicht so. Ah, ah ech drécken ëmmer de falsche Knäppche fir Granaten zeréckzegeheien. Oh. Well dat ass jo och net de, ah dach, dat ass de selwechte Käfchen, mat deem s de och d'Granate geheis. Dat war net. So, wat ass da mat mengem Aim lass? Um Point, hä? Nee, Ech sinn eben elo net. guer net duerch. Awer lo komesch. So war gut. Oh ja, lecko schmecko. Oh. Kann man machen. Ich will dauernd Leit hei markéieren, mee dat geet hei net. Ah, ech hunn d'Moskito lo dran. Kennst d'Spill nach Mister Mosquito? Nee. Vorräte, nice. Du wars eng Mustik an du hues aner Leit misse picken. Ass aliichtend. Ah, du bass dat. Alter. Ech hunn e Marschflugkörper. Ah, ech hu Vorräte. Ech muss op de richtege Oh, Moment waarden. Jo. Oh, come on, ech hu gläich en Oh, Heli. mam Messer. Oh Gott. Ech hunn Heli, ech hunn Heli. Äh, wéi funktionéiert déi Moskito-Drohn? Einfach d'Loft Ech hu schécken an si keng mécht Ahnung. dat. Ech hu keng Ahnung. Oh Gott, ech hoffen, déi ass elo nach, ja. Ah sou. Ah, okay, déi muss awer och schonn a Richtung Géigner schéissen. Nice. Okay. Oh mein Gott, wie schlecht. Hat mech elo e bëssen nervös gemaach. Nee, dat ass net. Oh, sou funktionéiert déi, dat ass jo gäil. Wierklech, Mann. Okay, do kënnt een net erop. Nein! Oh, erëm eng. Oh, cool. Ah. Bitte Balai Lama von. Ech hoffen dat do funktionéiert lo mat de Foren, net dat déi direkt geklaut kréien. Hey, des war mies, des war richtig mies. Oh! Okay. Wächter SK. Ja gutt, hätt och kéinten eppes Besseres do dra sinn. Verbündete Moskito aktiv. Nein, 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 nein. Ah nee. Uah, Zakahuala. Hei haben Uha. Oh, halt die Schnauze! Oh nee! Ey, die Mann mat sengem scheiß Wurfmesser. Nice! Ich kann ne Drohne, ich kann ne Drohne. Ne Drohne, Drohne, Drohne. Ech wosst scho beim ëm den Eck sliden, sou lo kënnt een ëm den Eck an dee wäers du net kréien. Fuck, da war nach een. Da war noch einer. Da war noch ein. Oh, nee, der ist tot. Der ist tot. Der ist komplett tot. Oh, jetzt bin ich tot. Scheißendreck. Ach, fickt Äerch. Fickt Ech Äerch. sinn net ganz iwwerzeegt vun der Mosquito. Oh wow! Ech stinn nach. Ja. Nee! Déi bleift eng Zäit laang an der Loft. Okay. Hell yeah, hell yeah, hell yeah, hell yeah. Come on, come on, come on, come on. Ja, aber hei ass net genuch. Äh... Fuck! Verstanden. Drohne kreist über Einsatzgebiet. Aufklärung. Ah, iergendwéi, ech mengen ech hunn e puer Modifikatiounen un der Waff gemaach, dass se manner stabil ass. Déi muss ech villeicht wegmachen. Achtung, Musterverschlüsse Moskito aktiv. Bon, okay. Bon. That's not cool, man. Wow, okay. Läuft bei dir, gesinn ech. Wat, bei mir? Ja, bass éischten, ne? Ja. This is possible. Also, also, okay, okay. Hallo, fick der Stein. Oh nee, wieso war den do? Oh, die Drohnen. Wieso geheien ech déi dann ëmmer dohinner, wou keen ass? Bullshit. Lara Croft ass dout. Ja, dat spillt net schlecht, du. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Oh, und Knascht. Der ist bestätigt. Oh ja, ma sécher. Sëtzt ja beim Waassertuerm, dee Wichser. Meng Dron huet e kritt. Ah nein! Du den leschten Ofschoss oder wéi? Déi lescht Mark. Ah, déi lescht Mark, dat ass schéin. An dee leschten Ofschoss. Oh, hei duerch d'Fë duerch d'Lach. Mat der Pistol. 24, 14, dat ass da mol gutt. 19, 17, na jo. Ja, ass positiv KD, ne? Jo. 16 bestätegt, ech hunn nach 19. An zweeten. Oh, vill bestätegt. Jede Menge bestätigt. Willy Wonka, Willy Wonka. Da, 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 da. Äh, Headshots muss ich machen. Ja, ech hun meng leider schon all äh, fäerdeg. Ech kann lo just nach mat Punkten äh, d'Stim fräischalten. Ech hun mäin Emblem lo gewiesselt. Ech hun lo net méi deen komesche lëtzebuergesche Fändel. Ech sinn lo ganz en vogue hei. Ech hunn en vogue, oh. Eng Pride Flag. Ech hoffen déi richteg. Gucken wir mal, was wird. Was wird? Fuck Subways. Oh. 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 Hm. Entschuldigung, kann ich kurz mal? Ah, ech muss nach 25 Ofschëss mat Taktik äh, Gedös man. Wann ech déi hei op Gold hunn. Jo, dann maache mer dat. Hëpp, hëpp, hëpp. Dee Spot hei ass esou schäiss. Ja. Hei d'Mëtt, jo. Dat, du hei gëss vun iwwerall beschoss. Ja, an du hues null Deckung. Deen ass wierklech esou bescheuert, dee Spot. Ja, scho mol een mat taktischer, taktisches Visier, ne, wéi och ëmmer et heescht. Dat ass eng Map, déi ech einfach net, ech feieren déi net. Nee, virun allem an deem hei Modus elo ass se. Kritt ech nach nëmmen Assist. Pass op hannert der. Oh. Wat? Wou? Do an der Fënster, do, do, genau wou s du kucks elo. Da steet se elo do uewen. Was denn da lo? Was hannen? Ja, okay. Natierlech hat en eng Claymore dohinner gesat. Oh, da läit se do, den Huhn. Oh nee, dégueulasse. Ah, do läit de Kee méi. Ech hunn nach d'Dieren opgesprengt. So. Mäi Gott. Geet dach. Ah, d'Schéi si sou kacke mat deem takteschen Viséier. Jo, jo, jo. Dat ass op, also geet net unbedingt gutt. Also ech benotzen et ausser eng Tarn fir eng Tarnung fräizeschalten, benotzen ech et ni. Oh, ah, déi Map ass och esou, ech weess net, déi huet null Spannung, déi ass ni interessant. Ah, hannert der. Ah, virun der och, oder wéi? Keng Ahnung. Ja, ech verléieren déi hei och ëmmer. Ass, äh... Ech gesinn hei och einfach ni een. Ass schon erëm een hannert mer. Oh, nee! Ech muss nach trotzdem puer Ofschëss maachen. Einfach net meng Map dat do. Ech maachen just fir Gold. Go for gold. Toll, ech Comeback kritt. Fand ich dat dann do. Alpha, oder? Ah. Ah. Alpha? Ja, Alpha. Ah. Oh, Königsmörder. Ah, dass du vun no Distanz ass. Du wéi séier ass esou scho geil. Awer dat hei ass keng Waff fir no Distanz. Also ech hunn nach net den Ënnerscheed tëscht Sturmgewehr a Kampfgewehr erausfonnt. Oh, deen ass fir ze stiermen, den aneren ass fir ze kämpfen. So, ech weess et net. Ech och net. Oh, wow! Sinn ech e sexy Motherfucker? Sexy Motherfucker! Zwee Ofschëss mat der Granat an een mam Gewier. Hä? Wisou hunn ech lo keen kee Fadenkreuz méi beim Uviséier? Was ass dat elo? Ass dat net en EMP deen s du ofkritt hues? Ech kucken duerch Taktik-Dénge, ne, do. Ech hat dat hat ech d'lescht Joer och. War ech mer net sécher, ob et e Bug ass oder. Nee, dat do ass e Bug, honnertprozenteg. Dat ass jo lo flott. Ech hat dat awer meng ech no. Oder nee, ech mengen, ech mengen dat hat ech schon de Rescht vun der, vun der Lobby. Ja. Dono war et awer wech. Oh Gott. Aufstieg 35. Ah, das erëm, das erëm do. Okay, alles gutt. Hues du d'Dier voll an d'Schnëss. Tod wegen Tür. Oh jo, gehei mech vum Daach of, du domme Wichser. Alpha. Putain, wat huet deen da fir en Aim? Ech gleeft, wat huet dee fir eng Waff? SVA. Oh nee, oh Gott, ja, ëmmer wann ech nolueden. Huet zwar virdrun net ausgesinn, wéi wann déi hei géife gewonnen, awer. Hallo Tina, wéi geet et? Schléift et gutt? Ass dach flott. Ah ja, ma sécher. Oh, wat ass heen da fir en gottlose Motherfucker? Guer net de Reflex fir d'Granaten zeréck. Wäit gesprongen. Wou kënnt een denn hei erop? Oh, natierlech. Wow. Hei deen uewe, gell, dee Sniper uewen ass wierklech, dat ass jo dee krëmmsten, dee krëmmsten Drecksak ënnert dëser Sonne. De Charel ass ageholl. Mir hunn awer elo gewonnen. Kréien se net méi erëm. Moien Tina. Se sinn nämlech Peifen. Nee, ma dann lued dach lo net no. Ech muss nach ëmmer 7 Ofschëss man. Domat. An da kann ech d'Waff wiesselen, well dann hunn ech Gold, dann ass se net méi interessant. Ach, dann ass se natierlech ëmmer nach interessant. Ech mir jo nach den Topsatz fräischalten. Opsatz, Schmopsatz soen ech ëmmer. Na, ëmmer nach eng positiv KD, dat ass scho mol guer net sou schlecht. Ech hat eng positiv KD, kuck mech un, ii. Ech sinn trotzdem just Drëtten. Ii, kuck, ech si just Drëtten, ii. Du has eng Plaz ënnert mer. Jo, sou. Jo, ech weess, dat ass net méi op der Träppchen. Boden-Luftgeschütz, oh, Boden-Luftgeschütz ass gäil, dat huelen ech direkt. Obwuel, ech hunn zwar d'Munitionskëscht och elo oft gebraucht schonn. Fuck. Ech maachen Boden-Luftgeschütz elo mol dran. Wéi? Dat stoung nach freigeschaltet! Oder ass dat keen Extra méi? Oh, dat ass keen Ex-, dat ass keen, dat ass keng Ausrüstung méi! Oh nee, Gott sei Dank kee Raceland. You sexy motherfucker! Wat ass dat dann elo? Mäi Bodenluftgeschütz ass keng Ausrüstung méi. Ja okay, Luft, äh, Bodenluft ass lo Dings. Ah gutt, geil. Bums. Dings hier, Bums. Ah ja. Mexiko. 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 Oh mein Gott. Tina, spills mat? Nee, warten wir noch e bëssen. Okay. Ah, ech lafen direkt hannert dem Graf Zal. Okay. Dem Graf Zal? Ja, mä du hast so een, deen huet so, deen huet so Cape un, wéi den Graf Zal. Ah, ah wann du dat sees. Franchement. Oh nee, haalt se direkt zou, ah. Haalt d'Gabber direkt zou. Gesamte Lobby. Sou, zack. War dat elo richteg? Op d'mannst keen, deen de Mikro de ganz Zäit op huet. Naja, trotzdem. Ach, ech héieren, ech héier se geraschen. Da, wéi schnell ech lafen. Ja, oh ja, dann hänkt dat do. Ja, okay. Drone, Drone, Drone. Drone incoming. Wie, wie, wie spillt dann COD ouni Headset? Gutt, op der Playstation vläit. Nëmme Krommer. Also bestëmmt 10 Joer sëtzen ech net méi beim PC ouni Headset. Au. Also am Ufank menger PC-Zäit, wou ech nach net online gespillt hunn, do hunn ech ëmmer iwwer Lautsprecher gespillt, jo. Huet awer riese Virdeeler mat Headset. Virun allem ass et vill méi roueg. Do brennt näischt hei. Ah, nëmme Sniper iwwerall. Soll, soll, ah, soll ech de Schlaf an den Mond stiechen? Fand ich gut. Heli! Ja, kucke wéi de Laf schmaacht. Ja, wéi soll ech da sou, wéi soll ech da sou déi Ofschëss domat man? Ina, so mer. Ina, so met. Fuck, ech hat geduet, deen do wier et schon. Wow, du muss halt besser sinn. Ech hu net nogelauschtert, ech hu keng Ahnung wat et geet. Ah, dat ass okay. Ech muss halt einfach besser sinn. Oh, wéi gottlos ass dat dann? Se sëtzen all an den Haiser, ey. Ja, ja, wierklech. Ja, wéi soll ech da sou meng, meng Herausforderung packen, ganz éierlech? Muss halt besser sinn. Muss halt e bësse besser spillen, ne? Ass jo ganz kloer, ne? Aarschlecken. Sou léisen ech mech a Stëbs op wann een op mech schéisst. Wat ass dat do? Dat ass iergendwéi en Déngen wanns de d'Deluxe Bla Editioun hues, geholl hues dann. Ah dann Da schéisst kanns de mat dat Jitz oder wat? Jo. Ech sinn iwwerrascht dass kee mäin Helikopter ofgeschoss huet gell? Jo, wéi sollen se dann aus den Haiser raus? Oh nee, So ass dat do ass eng Ronn. Fir ze Ey, null vergiessen. Assists, null op Ofsch ech hunn der null iwwerall. Jo, mee dat ass well ech onbedéngt déi Herausfuerderung wëll packen. Dat ass awer guer net esou einfach esou. Dat war lo witzeg, hei ass grad eng Semtex an d'Luut geflunn an huet éierbar gestëbst an deen Ament hues du gehouscht. Comeback. Dat ass e Roleplay at its best. Oh da kuck der se u mat hiren Viséieren an hiren, déi Mammefécker. Wow. Das hat er nicht gesagt. Krass. Ja. Krass, krass, krass. Déi Lutscher. Dat ass en Sproch, dee gëtt bei eis ganz oft benotzt, du Lutscher. Ech fannen Lutscher ass awer och. Ass witzeg, ne? Ech fannen et och witzeg. Kallef fannen ech awer och ëmmer ëmmer ganz gutt. Am beschten hat ech fonnt beim beim Tina sengem Fraendokter, wou d'Quaarten, wou d'Quaarten hungen vun de Kanner déi op d'Welt komm sinn, ne, mat den Nimm dann drop. Jo. An do war e Kand, deem säin Numm war, wat war et, C-A-L-E-V. Alef. Jo, ass englesch Caleb. Jo, op Lëtzebuergesch net. Op Lëtzebuergesch ass dat Kallef. Jo, ech deen éischt, dat éischt wat ech gelies hu war ech esou, wéi heescht dat Kand? Ja, dat Leit sech och keng Gedanke maachen, wann se hir Kanner Ah, Numm ginn. ka jo sinn, dass dat Englänner oder esou war, weess de, déi dat, weess de, den Dokter war um Ja, Lampertsbierg, ka sinn, natierlech. dass do och, äh, deen Ja, huet, hien deen huet huet och vill, x, äh, ja, deen huet ja. x verschidde Sprooche geschwat, deen huet wierklech, wahrscheinlech war dat dann och, och Englänner oder esou, déi Kanter esou benannt hunn. Awer ech als Lëtzebuerger stung do an hu mer geduet, Moment, wéi heescht dat Kand? Ech hunn ëmmer an, äh, a seng Britesch britesch Schoul geliwwert, sou eng sou eng englesch, wou d'Leit, wou d'Kanner och Uniform un haten. Cool. Oder haten se Uniform un? Ech weess et net. Ah, dat Gesnipers do geet mir e bëssen op de Sack. Hinter dir! Den arme Sou. Caleb. Nächster Nähe. Bam. Tut mir leed, dat sinn och einfach langweileg Lobbyen. Ja. Kanns halt näischt mat denger Ja, dat ass Sniper. halt lo am Mode sou ze spillen, wéi Aarsch. Verbündete Drohne im Einsatz. Wéi e Lutscher. Kontakt! Wenn et sinn dat ech. Ja, okay, dee kréien ech natierlech net. Komm, wéivill brauch ech der nach? Zwee Stéck. Ah dach, kann ee markéieren. Oh, okay, dee war mech sichen. Déi Naturensohn do. Naturensöhne. Sou gudden Numm. Sou gudden Numm. Natursöhne? Ja, Naturensöhne. Spielverderber. Dino. Oh mein Gott, ey. Fabian S. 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 R. Ech hu virdrun géint ee gespillt, deen huet sech Neonazi genannt. Oh, wat? Wow. Das, ja, okay. Wéinst Ech hunn dozou, direkt, ne? ech hunn direkt gemellt. Nee, am Fong huet den i hanne gefeelt, soss kéint jo gespaart ginn. En huet am Fong Neonaz geheescht. Ech hunn den Teddybär aus der Rei ewechgeschoss. Oh. Wieso Warum schwätzt dann nach ëmmer just zwee? Case, lo konzentréier dech emol. Sou, deen hunn ech. Ah ja. Ja. Arsch. Wéi sinn däi Laser dach? Sou, deen hunn ech. Discord ass net verlinkt. A wann s de et am, am Chat agëss? Ech ka gläich eng Kéier, ech kann séier eng Kéier e Link posten, mee normalerweis misst et. Oh, déi loung do am Waasser. Déi knaschtert. Normalerweis wat gëss de an slash slash Discord oder sou an dann. Noch eine Minute. Ech posten de Link gläich enk an den Chat. Ah, voilà. Hëls den ee Sniper ewech, dann sëtzt deen nächsten do. Hänz. Feindliche Drohne aktiv. Ja. Oh, ech hu meng nächst Tarnung fräigeschalt. Isn't that beautiful? Ja, ech misst och elo Gold hunn, falls ech mech net verrechent hunn. It is. Oh, come on, come on, nach 15 Sekonnen. Net stierwen, net stierwen, net stierwen, net stierwen, kee stierwen. Ah, fuck, ech sollt net stierwen. Come on, guys, come on. Nee, elo hu mer verkackt. Jetzt ha mer verkackt. Jetzt ha mer verkackt. Come on, déi zwee hunn nach gezielt. Déi hunn nach gezielt, ech hunn nach zwee Kills gemaach. Nee, wéi d'schéngt hunn se net gezielt. Dach, déi hu gezielt. Sou, lo sinn ech gespaant, ob ech, ob lo duergaangen ass de Gold oder net. Getweetet von Web Websky. Ah, dat ass dee Skin. Okay, vun hannen huet dat ausgesinn wéi d'Grafzahl. Ja. Ah, 10, 17. Gutt. Hei net alles mécht fir Gold. Oh. Tom? Ja? Du hues dach op der Säit a Lëtzebuerg liwwere gelooss. War dat net dee franséische Site? Ech gi mer meng Fläsch eng Kéier fëllen. Bei mir steet just France. Nö, bei mir stoung direkt uewe Lëtzebuerg. Si ech lo ofgebrach? Oh mir feelen nach zwee Ofschëss, taktische Haltung, oh Kretz. Wisou geet da bei mir just Frankräich? Ech weess et net. Sou normalerweis wann dat richteg funktionéiert, ech hunn dat, dee Fall hat ech nämlech nach ni, misst der kënnen an de Waiting Room goen an ab do kann ech iech dann an de Stammtisch moven. Ah. Normalerweis sollt dat goen, da kënne mer hei an der geschlossener Lobby bleiwen. Ech hab's gefunden. Wien ass dann de Fat Freddy? So. Gucken wir mal. Äh, bup, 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 bup. Was ist dann hei? Ah, verschieben nach. Zack. Ah, so geht dat. Ah, so geht Moie, dat. moien. Hello. Salut. Ja, bei mir dauert nach e bëssen. Ech muss nach mol an d'Spill nei starten oder sou. Ja, kenne mer. Ja, dat, dat kennt een. Ja. Dat gehéiert dozou. Wann keng Shader sinn, da muss een. Äh... Ja, richteg. äh, da waart, soll ech mäin Numm. Äh, wéi geet dat well méi? Äh, ech, so, ech schreiwen einfach an den Chat, ne? Wat, Äh, jo. wat, wat, wat hues du wëlles? Ah, fir den äh, Gamer, also den, Ja. fir ze adden bei. Ah, ja, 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 am beschten. 7, 3, 0, 9, 3. So. Misst richtig Scheiße. sinn. Nach ëmmer zwee. Mike, has dat lo matkritt? Ech muss nach ëmmer zwee. Ah, dat ass net mol Gold! Nee, nee, déi lo, lo mëss de réischt fir. Oh, lo maan ech réischt fir deen eekleg Orangen do an duerno kënnt réischt. Erreichen 10 mal 3 Operator Abschüsse mit einem Magazin. Oh nee! Wieso Ja, dat dat do ass, mat 30 mä, Schëss? mä dat ass jo déi, déi ech d'lescht Kéier gemaach hunn. Oh Dowéinst, da muss, nee. du muss méi grousst Magazin Ah, drop maachen, soss ass dat do net Ja, dran. op mannst 45er muss de drop maachen. Ech mengen, ech hat souguer dat 60er drop. Ja, sécher, sécher. So. So. Erreiche 25 Mehrfachabschüsse mit. Aha. Ja, gutt. 6 vergoldete Tarnung haben wir schon gewährt. Jo, sollt eng sollt eng spannend oder ech kann se natierlech och. Ah do. Nee, ech kann net ran. Voilà. Sou. Ah, dat heescht lo rëm déi Herausforderung. So. Du hues säin Invoice. Jo, ech hunn, ech hunn, ech hunn dech direkt stumm geschalt. Mä soss héiert man dech elo zweemol. Ja. Kanns, kanns Ah, einfach, ech héieren, kanns einfach. Ah, bei ech héieren iech zwar net, ne? Jo, ka sinn, dass mäi Nee. Mikro hei net. Ah, mäi Mikro ass och hei ausgeschalt. Ja, ech hu Push to Talk hei un. Party Option. Ah, elo ass d'Spill op, lo blockt direkt bei mir, ne? De Browser. Ja, COD halt op PC geport, dat funktionéiert net. mengen zënter deenen, zënter Modern Warfare mécht dat esou Problemer. Ja ech, bei eis gung zwar bis lo den, also MW2. Jo elo vläit net unbedingt dee Bug, awer et waren ëmmer, ech hat ëmmer iergend, iergendeppes war ëmmer. Sou. Sou, géing ech soen, dann hopla. Jo, ech krut och net mat, datt lo Shipment rëm dobäi ass. Ech hu lo eng ganz Woch net gespillt dofir. Da war ech schonn erëm ofgebrach. De Loris schreift, Nach Plaz? Jo, et ass nach Plaz do. Komm eran, min Jung! Ech mengen, de Loris ass Ech hätt den zweeten vun Lex 7, deen och vläicht giff kommen. Dann, jo. Wow, dat geet jo hei voll en eng voll Lobby. Oder meng Fra, weess ech nach net. Kommt nëmmen eran, schlëmmstfalls maache mer eng 10 géint 10. Wat soll do sinn? Mega gäil. Dat huet e Oder eng bëssen. Prop Hunt. Gëtt et Prop Hunt grad aktuell hei drop? Ech weess et net. Gëtt et Prop Hunt? Oh Gott, ech muss drun denken, dat ech. Nee, mee du, den Kriegsmodus, dat ass jo esou risegrouss, ne? Jo, ech hunn endlech MW3. Ech kucken eng Kéier, wa, wéi, wou war dat? Gëtt et hei? Ech mengen, ech hu Prop Hunt awer scho gesinn bei aneren, also bei. Dat ass privates Spill, ne? Ja, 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 dat ass awer do. Dat hunn ech scho gespillt. Maja, wa mer herno zu genuch sinn, dann hëppla. Ja, do ass, do ass ebe just, do muss jiddereen da rëm seng Waffen. Hunn ech d'Party verlooss, scheisse. Ah nee. Schon éiweg hier, dass ech Prop Hunt gespillt hunn, dat war ëmmer esou gutt. Dat war nach zu an der Pandemie, also zu Lockdown. Ja, ja. Do sinn ech rëm raus, ne, oder? Ja, ech mengen ech hat eng Kéier en Invite geschéckt. Esou. Ech gouf iergendwéi rausgeheit. Äh. Mit. Nach eng Kéier geschéckt. Party beitreten. Moien. Hello. Hallo. Moien. Oh, elo geet awer voll hei. Mir Aber ech komme net méi ran. Keng oh. Ahnung. Ah, ass da net een, dee vläicht äh, wéi heescht dat? Ähm, Crossplay aus huet? Nee. Nee, mir ware jo elo grad alleguerten an der Lobby. Probier mol nach eng Kéier. Ja. Ja, hei kënnt och guer näischt stoen, ne? Kënnt net mol iergendeppes stoen, datt ech. Esou, kriss mol keen Invite? Dach, ech kréien den Invite, ech klicken drop, mee do steet ewor net, datt et net funktionéiert huet oder sou. Ech Dat hat mer d'lescht Joer och, do huet een eng Kéier d'Spill missen nei starten. Ja, da war da starten ech se nei, ja. Dat hat mer d'lescht Joer och, dat hat mer jo och mat dengem Ja. Case, mat dengem Spill. Ja. Da ass och ëmmer eppes, ne? Immer is irgendwas. Ech mengen dat leeft op der Playstation awer bestëmmt besser. Ja, mee ech sinn net grad Playstation. Bon, tschüss. Ja, ja ech hunn d'Suen net fir eng Playstation, soe mer sou. Ja, bon, den Déngen ass, ech hätt just sou verschidde Spiller, déi ech giff drop spillen. Also sou Final Fantasy giff ech vläicht spillen oder sou, mee soss groussaarteg näischt, wat ech hei och kéint spillen. Ja, dat war och am Ufank mäi Gedanken, datt et net vill Exklusivtitel ginn, déi ech géif spillen. Awer wann ech awer sou kucken, gutt, elo ass natierlech kee Last of Us, wou dee grad eraus ass, mee GTA 6, dee kënnt bestëmmt nëmmen, dee kënnt um Ufank bestëmmt nëmme fir d'Playstation eraus. Ah, mee ech war nach ni esou GTA, also GTA ass, hunn ech net vill gespillt. Ech hunn d'Story eng Kéier duerchgespillt oder sou, mee war lo net. Ja on ah ech hu vill online ah mir hu vill online gespillt dat war Mir cool. hunn och freck ja ëmmer mam VPN un fir an de Casino. Ja soss ka wann s hei am Land spills kanns du net an de Casino. An ech hunn mengen ech eng Kéier en Auto um Rad gewonnen ne? Boah ech hu mega vill Autoen um Rad gewonnen. Ech hat en DeLorean um Rad gewonnen. Ja ja dee Flit ne? Ja. Ja ech mengen ech hunn eng Kéier en Auto gewonnen an ja deen war ok. Ech hat der wierklech vill do gewonnen. Konnt awer näischt spezielles, dee konnt just fueren. Oh nee High Rise bitte. Ja op kee Fall Estate. Guer keen Fall do. Oh, freck. So. So, wat muss ech haut man? Wéi? Ja, déi täglich Herausforderung do. Ah, jo, wa, ech Verstinn se hunn net ëmmer. leider keng méi. Ech muss just nach Punkten man. Wéini Dann hunn schalte ech ech dann endlech de e Stim. Vital Operator fräi? Nahkampfsiege. Keng Ahnung, wat dat ass. Ah, einfach Messer. Oh, dat ass awer och Ja, nee, dat sinn belastend. Nahkampfabschüsse, nee? Also Nahkampf. Boah. Hei ass Siege. Ech hunn ech hu scho puer zu Herausforderungen gepackt, ech weess mol net wéi. Ech muss elo mol UMP Headshots Probéiere maachen, mer wat war mol. dat? Äh, net UMP, also MP Abschüsse. Jo, ech muss nach ëmmer mat der taktescher, taktesche. Oh, ech hu guer kee Scope hei drop. Scheisse, Mann. Taktesche Ansicht oder taktesche Suivi oder wéi och ëmmer dat heescht. Belastend. Eréischt dann kann ech d'Herausforderung fir Gold maachen, esou war et. Oh, ech hu guer näischt dofir. Ah ja, sinn nach och Scheisse, iergendwéi Mann. eropkomm, wou déi Still do stinn do uewen. Ja, äh, vun hei. Oh, Merd. Ah. Nein! Schon leider war Lobby huet de Move liichter. Hm. Geil. Ass fort. Lo war nach just den Ding. Was huet den nach? Eng P90. Guck mal rüber, das Ding. Ja, an begéin ech lo kee méi oder wat? Nee, ech hu keng, ech hu keng Wéi gutt. beim Lobby eidel oder wat? Ech hu keng gutt MP-Klass. Oua. Oua. Ech hunn ganz kleng MP, ech weess grad net wéi se heescht. Déi ass vu wäitem natierlech schäiss, awer vun noem hei Wéi heescht déi? Fennec? brauchs wéi? D'Fennec? Ja, net Fennec. Déi ass awer och gäil. Gesäit bëssen aus wéi eng Uzi an ähm, ah, ja. a vun ah, noem brauchs d'Leit just eng Kéier nur mat ze heemelen, da falen se ëm. Ja, d'Fennec hunn ech ëmmer sou gäil fonnt, well mat där hues de ënnerhalb vun vun enger hallwer Sekonn hues de iergendwéi äh, 50 Kil Kugelen erausgeballert. Ja. Ah, Monarch, äh, uh, oh, Monarch freigeschalt. So, da kann ich elo d'Gold Wéi kënnt een déi hei Säit da raus? Äh, erof? Oh, ass dat sou domm. Wéi war déi? Wou? Wat muss ech elo nach méi maache fir Gold? Ach, Äh, 3 3 Kills Kills mat engem äh, 3 Kills Magazin. mat engem Magazin. Ja, da muss ich do no en anert Magazin drop maachen. Oh. A wéi oft? Ech mengen 20 mol oder sou. Ka sinn. Zerstöre 10 mal feindliche Ausrüstungen. Ouni ze stierwen och nach. Ah jo, mä natierlech ouni ze stierwen, soss wier et jo net mat engem Magazin. Ja, ja. Mee, ja gutt. Sou, Konzentratioun elo. Ech probéieren dat elo net mat 30 Schëss, well et huet kee Sënn. Nee, dat bréngt, nee, nee, 30 Schëss ass Quatsch. Ja, du brauchst 10 Schëss fir ee Géigner. Ja, 10 Kugelen. ja, ech hat ëmmer sou 9 gebraucht. 9 Kugelen Ja, hunn ech awer wenn's gebraucht fir een. wanns de op de Torso lo schéiss. Natierlech, wanns de op den Kapp schéiss, geet natierlech méi schnell. An wanns de awer lo donieft schéiss, nee, emol geschitt. Ech hunn der elo 8 gebraucht. Ah, feck! So. Ja, bon, lo hunn ech scho vill méi gebraucht. Okay, nee, okay, dat huet kee Sënn sou. Nee, 30 ass ze stresseg. Mam 60er Magazin kanns du dat relativ relax maachen. Ah, dat bretzt laang fir déi Waff ze wiesselen. Dat Kopfschüsse. Ah, fuck, Mann. Drohne im Einsatz. Oh Gott, wéi domm. Wéi saudoof. Ah, hei misst meng äh, Moskito jo gutt funktionéieren. Verbündete Moskito eingesetzt. Äh, Spawn wiessel. Abgeschlossen. Wachsam bleiben. Hei funktionéiert Moskito och net gutt. Ja, mega. Ich halte den Rücken frei. Vorräte! So. Ech hoffen ëmmer an de Vorräte richteg. Ech krut eng Kéier en Juggernaut an de Vorräte. Dat war dat war schéin. War awer net hei. Fuck. Oh nee. Tiefschlag. Nice. So. Nee! Ech hoffen, ech hätt lo net direkt Spawnwiessel kënnt, wann ech äh, Vorräte rufen. Looss dech net vu menger Këscht treffen. Marschflugkörper. Ja gutt, domat kann ech liewen. Wer hat geschossen? Wee schéisst? Ah, ëmmer déi Leit, déi schéissen. Ja, wierklech, kënnen déi net einfach mol ophalen? Ah, nee, ey. Ah Gott. Fagott? Aua. Geschütz ass näischt um PC. Dat ass esou. D'Lenkung dovun ass mega schwammeg. Merci. Bitteschön. Nice, du. Kënnt se vun hanne mat der Shotgun, wëlls du mech verarschen? Dat geet net mam mam Messer, et muss ee schloen. Dat muss ee schloen. Kampf, Kampf siege. Ah, ma, ja, mat der Waff schloen halt, ja. Okay. Si hocken och déi ganz Zäit an deem Tunnel do, ne? Nee, se war lo zu 4 Stéck dobannen. Nein. So, dat war ee vun eis. Ech fänken un schon mat kräischen. Firwat, Tina, firwat? Ech brauch eng. Wat brauchs Op du? deem schäiss Site do ze bestellen, brauch ech eng franséisch Telefonsnummer. Bei mir ass dat awer gaangen. Nee, ech hunn eng aner. Jo, dee Site wou op Lëtzebuerg liwwert, deen huet déi, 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 déi Dénger awer net, wou ech bestelle wëll, wou Ah, jo. d'Mamm him schenkt. Dat heescht, ech muss op deem franséische Site bezuelen, do bestellen, an deen hëlt nëmme franséisch Telefonsnummeren. Dat ass natierlech kacke. Ja, da brauchs de awer nach eng franséisch Postleitzahl. Nee, dat geet. Ech mengen, déi hunn och eng véierstelleg, dat kanns de. Nee, dat geet. Oh. Ech han ihn doch gesehen. Se kommen wierklech ëmmer duerch den schäiss Tunnel do. Ma dann hock dach net do wéi en Aarsch, Mann! Hoppla. War meng. Oh, come on. Hatscheieren. Da kënnt se mat denger blöder Shotgun ëm den Eck, Mann. Ah, schon halwer 9. Schnell gaang. Wat? Oh nee. Mat engem. Äh. Hallo Lira. Was geht ab? Also hei kënnt et oft vir den, den Zäitlimit erreecht. Hallo Lyra. Ja, da passt du jo. Wahnsinn. Loris, wars du rausgeflunn? Äh, nee. Ech muss Shader maachen. Oh. Ah sou. Jo, da sinn ech erausgeheit. Ass jo och belastend. Solle mer nach waarden? Nee, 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 kanns. Okay. Ah, mee ech hat däin Numm net gesinn. Waars du dann an der Lëscht? Oder sinn ech blann? Kann natierlech och sinn. Dach, dach, ech Ah, war, war ech war dran, mee ech sinn no 15 Sekonnen, 20 Sekonnen rausgehaut ginn. Ah, okay. Kucken nach e bëssi no. Jo, maach dat, maach dat. Lurk du. Well obwuel, nee, wann, wann ee lurkt, dann. Lurk, Ah, warte, schmörk, ich muss eng sag Waff ich immer. upassen. Ja, du hast nämlich Ich hab viel nur mat nach een. waarden, du. Nee, ah, nee. Dach? Ja, fir anpassen. So, Ah. Magazin. 60 Schuss, a wat huele mer, Nein, wat doch. brauch ich mer Oh. dann dofir? Ah, komm. P90 nach mathuelen. Mal kucken. Ech muss drun denken, äh, dat erëm. What out, dat war de Fanger. Ja, gucken wir mal mat der Uzi do op Terminal do mat eppes rappen. Ich bezweifle dat zwar. Ah, ech mengen, dat ass genau déi, déi ech och hunn. Also déi ass op wäit, ass déi wierklech kacke, gell? Awer déi gëtt esou vill Schëss of, du mengs du häss eng Bitzmaschinn am Grapp, gell? 32 Kugelen? Wat ass dat da fir eng lusch Magazinzuel? Dat ass och direkt heide. Okay, dat war. Wou stung deen? Jo komm, 60 Schëss hunn ech elo dann, dat muss jo elo duergoen. Ech mengen duerno gëtt een MG gelevelt. Déi sinn och cool. Ja, déi hunn ech och ëmmer gär gespillt. Oh Meier, du bass dat allermannst hei. Bam. Oh, willst du mech verarschen? Oh, willst du mech verarschen? Mann! Blendgranate geworfen! Ëmmer déi Leit mat Asazschëld. Ass net Oh, méi Scheiße! helleg. Da kommt eine Betäubungs-Semtex geworfen! Die haben mich getroffen! Kacke. Bestätige nächste Stellung. Bereithalten. Ah, da gehen wir mal weiter, ne? Fuck, nimmst du op? Ein Idiot! Schieß auf die! Scheiße! Werde beschossen! Wow, das ass eng Fast Kack Lobby, hätten gell? sie mich erwischt. Werfe Blendgranate! Werfe Semtex! Ey, wieso geht op meng meng riets Maustass och nemmi anstänneg? Der Teufel kam, um mich zu holen. Nach 49 Yes, alles am Discord. Lade nach! Termit, Achtung! Ei, verluer, Ah, fuck. ey. Discord Link kanns de mat Ausrufezeichen Discord opruffen. An dann einfach an de Waiting Room an dann moven ech dech erop. Oh ma fickt Iech, wat ass dat do eng Kacklobby. Ech ginn net eens mat deenen Leit. Oh nee, wat ass heen da fir een? Jo, natierlech. Ah, da kritt mech de Snoop Dogg, dat ka jo net sinn. Oh nee. Huet dach de Video wou hie mega rose ginn ass bei COD oder war dat war dat bei COD? Ech weess net bei wat fir engem Spill dat elo effektiv war, mee et war et et ass e Meme draus ginn, dass all Kéiers wann iergend e Spill net funktionéiert bei Launch, dass heen dann iergendwéi dra montéiert gouf. Ech weess net wat d'Original. So, wéi wäit vir si mär da mat de Punkten? Jo, da huele keng Stellung an. Nee, déi nerve just. Sou maan ech och keng Headshots, déi einfach net kommen. Semtex geworfen! Blendgranate geworfen! Lade nach! Ich lade nach! Ja, ech muss nach vill maan fir meng Déngen. Ich geb Deckung! Ah, da kënnt hee mat Schëld pre-aimen. Pre-aimed. Verdammte Scheiße! Schon besser. Nach och Leit? Ech weess et net. Feindlicher Marschflugkörper im Anflug. What the fuck? Mech So huet vill gewonnert, fräi datt ech Fläsch. den Decker mat de Kapp kréien. Wat kriss du op de Kapp? Ja, ëmmer déi, den Mörserschlag do. Ah, jo, jo. Wechsle das Magazin! Jo, gutt, sou kréien ech keng. So ein Idiot! Schieß auf die! Wechsle das Magazin! Nee! Oh Gott, ëmmer dee mam Fixer mam Schëld um Réck. No. Genug! Ech bräicht e Scope op där Waff. Ech si nix. Ei. Hochzeit um. Oh nee. Nee, wieso war deen net dout? Net ze gleewen, Mann. Blöder Wichser. Wichser. Op de Sak mat hire Schëlder. Sou, ech hunn nach 4 Schëss am Magazin. Packen ech dat? Du domme Blöden, du. Du domme Blöden. Sou, nee. Snoop Dogg klëmmt net d'Leeder erop. Op guer kee Fall. Semtex geworfen! Fällt dir nach. Betäubungsgranate! Oh, Mann. Leeder erop. Wow. Ich geb dir Deckung! Ich sehe eine Bedrohung! Oh Mann, ech schéissen Iech dach an d'Gesiit. Säi Gesiit! Lade nach! Ich heile! Ech weess et net méi. War dat net de Robin? Semtex! Ech hang meng Zahl, ech wier et gewiescht. Oh, ah, fir de Robin. Ja. Ah, dat war d'Oktoberfest, mengen ech. Oder wou mer mega sauer um Camping souzen. Natierlech och sinn. Säi Gesiit! Hab ihren Scharfschützen erledigt. Jo, ech hu gesinn, dass de am Waiting Room bass. Ech moven dech direkt no no dëser Lobby erop. Oh, ficken. Mann, ech wëll dach just déi. Wéi wëll ech dat dann hei man? Ech wëll dach just Gold. Wéi net? Gott, wéi schlecht. Oh, wéi schlecht. Äh, Flieger kënnt déi nächst, ne? Wat? Flieger? Äh, ech weess et net. Das ass nach net ugekënnegt hei. Ah, da sitzt er do. Ich kotze im Strahl. Ja, Flieger. Ein Feind weniger. Ëmmer wann ech mengen, oh lo kréien ech der 3, lo kréien ech der 3, kënnt iergendwou rëm eng random Granat geflunn. Ech misst. Mann. Ja, oder ech ginn duerch den Cockpit erschoss. Dee gib et doch net. Vir op de Flieger drop. Wéi? Dee war vir um Flieger drop. Ah, dee war vir drop? Ech hat gemengt, en hätt mech duerch d'Fënster kritt. Ah, voilà. Äh, dach, du kënns dat och op. Hei iwwer d'Këschten, hunn ech grad gesinn. Zack. Hello. Ah. An dir Call of Duty, ja. Moien. Boah, esou géif ech mech lo net nennen. Ech spillen nach aner Saachen. Nee, du spills soss guer näischt. Nee. Fäerdeg mat der Party? Hunn ech vill Fortnite Okay, gespillt, ech also kommen. vläicht Uno 3 momento. Ey, wa mer zu esou vill an der Lobby sinn, da mécht Proper wierklech Sënn. Jo, wann s du Leit begeeschtert kriss fir Proper, da méch hues de. Komm mir maachen nach eng normal. Ja, ech komme mol bei iech an d'Ekipp. Zack. Ey, de Maximum wou mer soss zesumme spillen ass zu 4. Ah, mol. Mir ware lo wini an enger mat 8 oder 9. Wow. Ja, dat war, du hu mer Sou vill privat Leit kennen gespillt, ech ne? guer net. Jo, hu mer privat gespillt. Dat ass awer och dann direkt eppes ganz anescht, Ja, soubal do een kommt dobäi esou ass. LAN-Party. Äh, kënnt sou e LAN-Party-Feeling op. Bei. Jo, mee soubal een dobäi ass, deen e bësse besser ass, da kritt ee séier d'Flamm. Ja, ja, ech kennen dat nach. Also Splitscreen, do, do ass dat och gutt gaangen, wann een dobäi war. Splitscreen Ja. war, war mega. Véierer Oh, Splitscreen ech ëmmer am alen MW2. Ech hunn de Stim fräigeschalt. Da gëtt de Stim ausgerüst. Dat ass esou blöd, Call of Duty elo. Ech hunn de Stim fräigeschalt, ech hunn mol endlech d'Fläschgranat. What the fuck, man? Dat war soss ni. Stim a Semtex, dat fannen ech Ja, ass geet. wichteg. An Totenstille. Feldausrüstung. Äh. Dat hätt ech dann Ja, elo nach gär. Totenstille ass e Muss. Ze vill Saachen déi virdrun Abschlussserie waren, déi elo bemol Ausrüstung sinn an erëmgedréint. Peter, ech hunn de Steam nach net fräigeschalt. Ja, stëmmt. Mä ech hat elo, ech hat Jira Herausforderung elo ausgewielt fir déi. Ah dach, ech hunn se och. Ech wëll de VTOL Ja, fräischalten. Totenschilder ass natierlech och gutt. Mee d'Steam kriss de keen Turbo méi, ne? Also. Sou Schub, ne? Ah, war krut een dat fir wann ech Ja, ja, so, also am M äh, MW krut een dat mol. Ah, ech hat gemengt, dat wier den Dénge gewiescht, den Mee ech weess awer halt, ech weess net. Kampfrausch oder wéi se heescht. Nee, nee, ech weess halt just net, ob dat just am Kampfwut. Warzone war oder net. Ah, ka sinn. Dat ass méiglech. Kampfrausch oder Kampfwut war am an der Beta mega OP. Jo, hat mech dat Ja, ja, iwwerhaapt. ja, do huet jiddereen Ah, Kampfwut gespillt, soss Adrenalin, hues, soss hues de net, soss hues de näischt gerappt. Ah, dat ass e bësse wéi Steam, just. Nee, dee gëtt der, nee, jo, se gëtt, jo, jo, net Ech mengen, ganz. ech hunn déi och nach net, déi Kampfwut do. Ah, mee déi Ah, ass och déi net hunn méi, jo déi awer ass och net direkt méi am sou Ufank. krass. Déi ass och net Ja. méi sou krass. Déi war wierklech Beta, hues de, hues de nëmme mat, huet jiddereen dat nämmlecht gespillt. So, dat nächst wat ech äh, fräischalten ass dann de VTOL. Oh, Scrapyard. Hal mei Call duen, ech kann mech net konzentréieren. Also die Striker ist gut oder wat? Déi Striker fannen ech gutt, jo, perséinlech, jo. Mich, warte, was für eine Sprache war das grad? Also. Bruder, bist du Ostdeutsch oder was? Weil ich hab dich überhaupt nicht verstanden, Mann. Oh. Luxemburg. Ah! Hey, my friend, what's up? Nee, wir können auch Deu auf Deutsch weiter, weiterreden, also geht auch alles. Wow, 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 wow. Nee, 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 hei war hei war een aus der Lobby. Ech hu gemengt, wéi Gëtt iergendwien. schwiereg. Ech war elo kuerz, kuerz verwirrt, Mann. Jo, ech ech sinn elo guer net eens ginn. Moment, Moment, war dat lo an der Lobby? Jo, dat war an der Lobby. Oh! Bist du Ostdeutscher oder wa? Okay, ech war och lo, hä? Bemol sou vill nei Leit dran, dat ech lo guer net. Ech froe mech, wou kënnt da lo deen aggressiven däitschen Toun do hier? Jawohl! Kampf voraus! Äh, Kill confirmed. Ah, März. Äh, oh, Scheiß, falsch, Wow. falsch, falsch aus, so. So, Oh Gott, wéi domm. Semtex geworfen. so, hei duerch d'Fënster gekloppt, oh Gott. Oh ja, ech gesi schon. Putain, wann ech elo, wann ech elo déi Erausforderung do fäerdeg hunn, da gëtt d'MP awer direkt nit ugeluet, dat soen ech der awer. Ech kenn déi Map hei net, dat ass wierklech schwiereg. Ah, déi war awer schonn am, äh, Déi ist alt, MW2 déi dran, ist mengen ganz ech. alt. Ja, déi ass wierklech al. Am MW war se och schonn. Mhm. Ech hunn déi awer och gär. Das ist eng vun den Okay, muss ich lo oppassen. Schwätze mer vun dem aktuellen MW oder? Ah, ass Verwirrung pur, dat do. Ja, Magazinwechsel. dat war well a sou villen. Déi war wierklech am pur dran Déi schon. koum dach och am, déi war dach och am Cold War, war se dach och schon dran. Da haten se se och Ja? nach eng Kéier dra gemaach. Ja, ech mengen. Ja, Mengen ja, Cold ja, War da war war dach se. do wou ech se gespillt hunn. Mee ech hunn se awer ganz gären. Ech hunn se. Jo, jo. Definitiv. Definitiv spillbar. Oh, Scheißdreck. Und sie, äh, mam Update war do Time to Kill ass déi eropgaang. Äh, mam leschten Update lo? Ja, ech mengen. Ech mengen déi ass e bësse eropgaang, well. Oh, entschëllegt, hunn ech dann Déngen geklaut. Dat kanns de mol guer net esou genau soen, awer ech hat zwar, ech muss zwar soen, ech hat Time to Kill zwar scho beim Launch net schlecht fonnt. War schonn ok. Oh Mann, Nee, wéi ech soll ech da fann sou meng ech 3 fann dat net Ofschëss schlëmm, ne, packen? wann se e bësse méi héich ass. Jo, jo, ech hunn dat och léiwer. Mol e bëssen Dynamik an an d'Kämpf hei kënnt. Kanns och mol an Deckung goen, ouni direkt ze stierwen. Ah, komm, lo fänkt man eng Kéier bei Null un. Drone, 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 Drone. Magazinwechsel! Oh mein Wow, Gott! dat do Oh gëtt et net. nee, zwee Stéck! Wann zur Hölle! Selbe Seite! Komm on, sprach nach ee Kill, sprach nach ee Kill. Scheiße! Werde beschossen! Zielgebiet markiert! Nein, nein, oh wat maan ech? Ech si sou domm, ech si sou domm. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Please, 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 please. Gewesen. Ui. Ja, ech verstinn hei Helo do rop. Schrëftbeschreiwungen net vun de Gewierer. Yes! An den Heli kënnt. Ach do! Brauche Luftunterstützung! Sofort! Battle Rifle, dat war dach d'Mëschung aus. Okay, ass hei iergendeen dobäi wou mega gutt ass do dran? Wouran? Am Spill? Ja. Wisou? Well ech d'Gefill hunn dass eis Géigner, ech hu keng Chance. Nee, déi sinn awer ok. Nee, déi sinn och super easy. Ech hu keng Chance, ech maache kee Kill. Ja, super easy géif ech lo net soen. Dach, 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 dach. Ja, wann ech alleng Nee, spillen, sinn kritt ech Zwee och. Kills, Mike, zwee. Tina, Tina, schon nach 5. Streng dech un. Kréien och Tina, kee. wéi soss virdrun zu mir? Muss halt besser spillen. Lol. Nee, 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 ech wosst souguer net wat geet. Ja, ja. Du bass mega haart. Ech muss dech e bësse méi lues stellen. Fuck. Voilà, komm, Ja, déi hei spille bëssen anescht. Ja, déi sinn wat schneller. Dat ass awer eng Lobby no mengem Goût, dat, no mengem Gusto. Déi macht mir Bock. Oh, déi Gold-Herausforderung, déi ass net ohne. Wow. Wat fir en Magazin ass da lo drop? Sechzeger? Sechzeger. Ah, da misst dat awer Ranger musse goen. Ja, mee ech ginn ëmmer erschoss iergendwou. Ja, awer dat war lo de Vita, oder? Ja. Mich getroffen? Kann ech campen? Dat wëll ech awer och net. Wechsle das Magazin! Ah, dee VTOL. Wechsle das Magazin! Ech kommen nach net méi eraus aus dem Fliger bis dass dee fort ass, oder wéi dass. Ech bleiwen hei. Ech wunnen elo hei. Ah, fuck. Ja, ausser natierlech dir kënnt mech sichen. Oh, wat? De Fliger nervt. Ach, sag mal hei meng Dinge. Ech gi geckeg. Ass down mengs. Jo. Ass fort. Weg is er. Ah, down leider net, mee fort, ja. Ah. Dat gëtt et dach net! Oh mäi Gott. Magazinwechsel! Hm? Nee, ech kréi, ech, du kanns mech net blende, meng ech. Blendgranate geworfen! Sou hunn ech meng Challenges. Nein! Ooh. Feindbeschuss! Lade nach! Euer Fall. Hun ech engem mat der Marschflug, mam Marschflugkörper de Kill geklaut? Déi hunn iergendeppes mat der Time to Kill geännert. Dës ass laang grad, ne? Dat ass ultra laang. Ech fannen déi top. Ja, ech fannen och gutt, awer lo fir meng, fir meng Déngen, déi ech muss maachen, ass dat natierlech lo schäiss, ne? Pardon, Tina. Fir esou Gold ze kréien. Alles gutt. Eemol sou. Ah sou, dat do ass e Ventilator. Jo, do soll een am beschten net drop schéissen. Ah! Fuck! Phoenix Töter. Nice. Ech mengen ech muss Oh je, lo fal dout ëm, du. Eierlech. Oh ma ja sécher. Deen ech mol endlech decidéiert ze stierwen. Boah, ech hu jo muar de ganzen Dag nach Zäit fir op Gold ze kommen. Ech sinn jo schonn do sëtzen. Moies um 8 Auer opstoen a riit duerch nëmmen COD spillen. Ja kanns näischt. Geh weg, geh nach Hause Jung. Hei hei, der klenger Waff muss du dat maachen. Ah ja, kuck do. Oh du Sak, wech geschoss. Zum Eunuch gemaach ginn hei. Oh. 13, 16. Tina 13, 18. Oh mein Gott. Samuel. Jo, dat hues de lo vun dengem, da muss de halt besser spillen. Ja, da muss ech halt besser spillen. Das ist halt wouer, ne? Ah, hei, d'QBZ. QBZ, ass déi hei nach eppes? Déi ass geil. Dat MG. Dat MG? Dat ass eng geil MG. Ah, sorry, ech hat gemengt, QBZ wier stumm gewiel. Oh, Rust! Oh nee. Ah, do klappt Oh, dat awer geil. sécher och net mat mengen, mengen Ofschëss. So, meng deeglech Erausforderunge si gemaach. Ändern. Oh! Oh, ech brauch der just nach 5. Wéi ass dat da lo gaang? Ah, du bass e Fey. Ganz einfach. Du weess dat dach. Wéi ass dat da lo gaang? Wou hunn ech, wou hunn ech déi da lo gemaach, déi 5 Stéck do? Nee, du brauchs der just 5, also du brauchs der just 10. Ech hat gemengt, et wieren der 20. Ah, ja. Sou. Fuck, ech hätt virdrun nach sollen op d'Toilette goen. Pech. Ja, ass Pech, ne? Dat war et lo. Pech. Ja. Feelt nach Nuketown an dann hu mer all, hu mer de Best of dran. Ganz éierlech, Domination op Rust ass zwar och pervers. Ja. Ja, ja, ja. Oh ja. Ah. Okay. Wow. Auf den Uewen. Ah, ech mengen dat Assists och zielen als Ofschoss fir mech. Seriö? Jo. Dat ass jo easy. Soss hat ech nach ni sou vill, also soss hat ech der ni 5 Stéck scho gemaach. Sou. Oh Mann. Ah, dee Penner vun uewen. Oh nee, oh Gott. Ah, fixing. Ech ginn vun een eng Dings. ugeschoss, ech weess net vu wou. Fix eine Vun Dings. uewen, uewen um. Uewen. Um Héichuewen, oder wat dat do ass. Deen Aarsch do. Uewen. Ass awer einfach mol erofkomm, déi Kull. Gina, A bitte. kämpfe wéi e Mann! Jo. Äh, A ass een. An da läit do Ass down. een. Oh. Oh nee, déi spillen deegelass hei. Ja. Ja, gutt, déi hunn ech. Oh, putain. Oh nee. Ja, es sinn nach een hannert der. Haben wir awer Glück gehabt, was? Dat waren der schon erëm 3 Stéck mat engem Magazin. Oh, Alter! Muss eng aner Waff hei spillen. Oh mein Gott. Nee, jetzt an de Vitor, willst du mich verarschen? Oh nee. So, hei op der Map ass dat natierlech, ass dat natierlech pain in the ass. Boah, die bumsen Spawnen eis a awer ab. stierwen. Yes, Vitor ass down. Ja. Awer nach ageholl. Dat Time to Kill ass wierklech méi héich. Awer net fir dee Motherfucker. Alter! Alter! Was ass dann hei lass? Spawn dout, Spawn dout! Rust. Jo. Ech hat awer och scho méi entspaant Rollen hei, also. Erënnert mech och elo grad erëm un e Saz vum Stromberg, Ja, wéi ass gelaufen? Wéi Stalingrad gelaufen. Ah, ween kritt de Schäiss rem op de Kapp? Ech. Oh nee. Oh, Mike huet mech iwwerholl. Hm? Heißt das? Au, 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 Ficker. Ech hunn Angscht. Raus. Ech hunn Angscht mech op iergendee Punkt hei leeën ze goen oder stoen, stellen ze goen, well dat So, ech hunn eng Fro. kee Wäert. Hei gouf dach ëmmer déi Plaz, wou s dech an d'Rouer konns leeën. Hunn se déi wechgeholl? Wat leeën? D'Rouer? Ah, nee, also e Rouer. Awer ëmmer eng Plaz, wou s dech an d'Rouer konns leeën. Pardon, kanns du kanns du dat eng Kéier widderhuelen, wann d'Pferd gesprengt gouf? Also eng Pla. Ja, Ja, ja. äh, gutt, no der Ronn. Ech weess net, wat fir eng dass du mengs. Oh mein Gott. Sauna Heli. Oh mein Gott, wéi belastend. Ah, du hues déi Plaz, wou s de hannen den d'Rouer kanns eroplafen. An do vis-à-vis war ëmmer e Rouer, wou s du wou s dech konns eraleeën. Dat ass net Dat méi ass do. hei, dat ass hei. Nee, nee, dat ass net méi do. Well et sollt genau do sinn, wou s du elo waars, jo. Wee wollt nach méi Rust spillen? No, no, no. Wee wëll nach méi seng Waff op Gold spillen? Oh putain, Mann. Ech mengen, déi verléiere mer. Ja, ech mengen och. Hab ech sou im Gefühl. Du ass erëm e Vitol do, wëlls du mech verarschen? Krass, ja. Guck, dass mer an enger Grupp dran sinn. Ech mengen, ech wär scho Ech hu mol nach keng bescheuert Drohn. Hei fillt een sech rem esou wéi bei LCL, ne? Ech fill mech hei wéi an enger Wäschmaschinn. Oh merde. Ginn duerch Oh an mon pardon. Schleudert. Oh ey, Digga, lass dat do. Ah, da spillt se mam Rak mam, Mam RPG. Mam RPG. Da huet RPG op Gold. Dat sinn awer och nëmmen, dat sinn och nëmme Leit, déi absolut, absolut näischt méi am Liewen ze erreechen hunn. Dat, déi spillen RPG op Gold, ganz éierlech. Oh mein Gott. Ech stelle mech einfach ganz ähm, Déi hunn dat och an hirem CV stoen. Sou Leit sinn dat. Wat hutt Där da schonn an Ärem Liewen erreecht? Bah, ech spillen RPG ëmmer fir d'éischt mol op Gold. Da gëtt sech beim Virstellungsgespréich mol anstänneg op den Dësch iwwerginn. Raus! Sou Leit wéi iech siche mir hei net. Da kënnt de Winni, jo, meng kleng Waff hunn ech zwar och geholl. Mir Mir sinn hei eng anstänneg Aarbechtsplaz. Da kënnt da kënnt den de Meme vum Knossi, Äh, Dir hatt mir Scheisse geschéckt! Äh. Du Drecksau! Bei A. Oh Gott. Wahrscheinlech och entierft schon. Also. Ja, dann hues du wieso net. Oh, den huet mer einfach mäi Bee wech geschoss. Gottlos. Oh, ech hunn se mat der mat der Semtex uewe kritt. Oh Gott, oh Gott. Oh, okay. Boah, ech weess net méi wouhin. Hey, meng riets Maustast, also äh, mein Shift. Du muss mech awer beim Robin beschwéieren. Wat wat schéisst Hei mol eng Reklamatioun. Brecherdrone, dat ass och egal wat. Sou, gesäis de, lo ginn d'COD-Lobbys mol endlech esou wéi se solle sinn. Nëmmen um Haten. Oh Mann. Ups. Oh, ups. Fox huet mer nach do uewen. Hei, bam! Friess meng Granat. Gëff glécklech domat. Déi ganz Ekipp ass gelieft. Ausser mir halt. Sérieux? Ja, ja. Tatsächlech. Versti guer net wisou. Ah, ech hunn zwar scho schlëmmer Ronne gespillt, wou d'Leit alleguer dra bliwwe sinn, also. Ja, mee also. Ja, dat do ass hart, Digga. War all gelieft, also een. Ja, dat ass jo just nach een. Et si jo am Fong e ganzt Team, also. Ah, dat ass iwwereikomm. Oder? Oh nee! Nee. Boah, ech wäert jo elo net mol eng eng Dron fräischalten. So. Nee, natierlech net, sorry. Ze fréi geschwat. Den huet mer déi zwee Féiss wech geschoss. Wee brauch scho Féiss? Kee Mënsch. Also als Camper brauchs de keng. Oh. Hei leeft sou vill, ech weess guer net. Also als Camper kriss de och, kriss de och een, So. kriss, oh Gott, dass de och op spezielle Parkplaze parken. Oh, dat ass eng schéin Ëmschreiwung. Dat ass schéin. Als Camper ginn et ganz speziell Parkplaze fir dech. Wéi, schwanger? Familljeparkplazen? Jo. Schwierig, schwierig. Och Gott. Oh ey, meng Hänn sinn zoppnaass. Ey, mir hunn dono awer net schlecht gespillt. Mee kuck, deen doen, deen huet jo och näischt aneschters ze dinn. Ja, dat ass en RPG-Hurensohn. Wat wëlls de maachen? Dat war bestëmmt deen. Kann net dee gewiescht sinn. Oh Gott, 41 mol ofgeschoss ginn. Boah. 51 mol. 46! Oh nee, dat deet jo wéi. Dat do war belastend, ja. Sou, wéi ass et da lo mat mam Ja, waart, ech Dénger? gi, komm, ech gi fir d'éischt pissen an da maache mer nach eng normal, eng fir d'gutt Gewëssen an da maache mer Prop Hunt. Bréngs mer eppes Ja. ze drénken? Nee, op guer kee Fall. Wéi, da muss ech jo erof, muss ech erof e Glas siche goen. Richt. Du bass zwar schlëmm. Drénkt der net aus enger Fläsch, ne? Ganz schlëmm. Nö. Nee? Nee, mir, mir hu keng Fläschen heiheem. Nee, dach, dir hutt jo awer är, är Glasfläsch do. Nee, de Mike huet seng. Ah, du hues keng? Nee. Ja, ech sot lo Fläsch, also vu mär aus kann et och e Bidon sinn, oder? E Bidon? Jo, e 5 Liter Bidon, Tina. Jo, dass du och hei op deng Literen am Dag kënns. Ja. 5 Liter Waasser. Nee, keng Ahnung. Ja, wéi nennen dat dann? Ech weess et net. Dach, Bidon ass richteg. Oh, dat do wär geil. Oh, dat do wär cool. Hu mer dann elo nach. Äh, Waffen. Oh. Ah, du hast nach. Vielen Dank. Fir de Böen. Kuck eng Kéier d'Goldtarnunge fir d'LMG. Lo kënnt erëm, lo kënnt erëm iergend een, iergend e Krampf, deen s du muss maachen. Kuck. Aus der Hëft schéissen oder esou. Kuck, dat ass funny. Oder waart, da muss ech eng nei Klass erstellen, soss verschäissen ech mer meng Dénger. Nee, dat ass gutt. Du muss en Double Kill maachen, ouni den Abzug loszelassen. Oh, dat awer ok. Dat fannen ech awer ok. Hallo? Ass schon, ass schon net ohne. Sagt, QBZ ass en LMG. Da fiers zwar am beschte mam, mam, mam LMG, ne? Ma ja, ma dat ass fir mam LMG. Ah, ma ja. Karachi. Oh, der PK! Hm. Fuck. Brünn MK9. Dat déi déi Nimm net, déi richteg Nimm net dovun hunn. Fir dëse klenge Studio. Ja. Ja, sou kleng Studioen hunn halt net ëmmer de Budget, ne? Mhm. Muss jo och hir Mataarbechter fair bezuelen. Jo, jo, jo. Deathmatch. Ah, Deathmatch, do kéint dat klappen mat mengen 3 Kills. Hei op der Map en plus, dat geet. Dat kéint Kennen déi Map guer net. Wow. An nach den die OG Map. Oh Gott. Wie unangenehm. Was? Wie unangenehm. Oh, uewen. Klammt erëm all d'Haiser. Wie krank ass déi Waff? Kënnt Iech schon vor, sou geféierlech. Hä? Och nee. Oh nee. Krieg ich alle dann Schläffelen. Laanscht déi Löffeln. Au. Hallo? Ah, déi ass net gutt fir Deathmatch. Ech mag déi nicht. Domination oder oder Stellung. Du ass dat, du ass dat hei okay. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ech si grad 5 Géigner an d'Äerm gelaf. Oh je. Ja, muss de killen. Stell der vir, et wieren der 6 gewiescht. Boah, hal op. Wär keen Ënnerscheed. Wär grad esou schnell. Och dat sees du sou. Ma wéi soll ech sinn? An gesäit aus wéi den Afghanistan. Ah, iergendeppes am Noen Osten. Dat ass alles belastend. Iergendeppes wou et Ueleg gëtt, also. So. Erstmal ein Kill. Erstmal jemand getötet. Wow. So, dat do hunn ech. Hinter Bam. dir. Wow. Den hunn ech. Bam. Ja, virsiichteg hei spillen. Wechsle das Magazin. Da leeft se do an Deckung. Den hunn ech och. Zousätzleche Knäppecher an, gell? Ah, ech spills mam Controller. Ah jo, du soos, du has rees elo. Jo, ech hu mer sou een sou en Dénge kaf. De Pro-Controller. Ooh. Wéi, an dat ouni mech? Unsere Konterdrohne ist aktiv. Verbündete Drohne im Einsatz. Wou si si dann? Ech ech gesi kee méi. Ouni mech? Se sinn Gottlos. Hey Robert. Wéi, wie schwätzt heen? Ah. Ech sinn an d'Party erakomm. Ah, moie Brun. Ah. Keng Sau lueden. Ich bin hinter dir. Waart erëm op dech, Tina. Ja. I'm back. Sou, dat liest sech ëmmer schäiss. Pech. Pech. Kritt der keng Kills. Haha. Oh. Ach Gott. Oh, Ech nee. begéine keen. Hanne rechts. Oh neen. Also. Verbündete Drohne online. Tom, stees du gutt? Ja. Lo war de ganzen Tour ronderëm gemaach, ech begéine keen. Ech stierwen zwischenduerch. Ech si lo hei grad am Gaang, ech héieren si lo grad duebel, ech muss dowéinst. Ah merde, zwee Stéck, wéini méi baussen? Ech gestuerf. Ech brauch nach een, dann hätt ech scho erëm ee méi. Oh, ech halen op déi Waff ze spillen. Also. Wow! Oh, dat war och leider just en Assist, lo hunn ech nach 17 Kugelen iwwereg. Geet dat duer? Nee, fänk net un. Looss en esou wéi en ass. Dat gesäit einfach nur scheisse aus. Net schneide goen, op kee Fall. Die Hälfte der Missionszeit ist vorbei. Verstanden. Drohne ist im Einsatz. Nee, ma da bleif dach hei! Ech brauch dach just nach ee Géigner! Fuck man, ech wär frou wann du kéints den Dënsten wéinst de Karton wegschmeissen op se deck. Oh Mann. Oh merde. Ass doch net dein Eescht. Oh, ech koum net méi fort. Camper. Boah, ech wusst guer net dass de hei era kanns. Verbündeter VTOL im Anflug. Pass op, Yannick. Äh. Oh. Ja, de Kabel erëm erausgezunn. Oh. Ah, deen huet mech. Äh. Ech weess net bei weem dat dat ass. Ech wollt de Messer hannert dem Dësch hunn. Ass doch net däin Eescht. Dat eis Viton, ja okay. Mhm. Äh, ech kann mech nach an eng Zäit erënnern, huet den Harry ageheescht. Oh, sëtzt hei hannert der Mauer do. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, wéi schlecht, dee war sou verschenkt. Oh mäi Gott. Bei mir geet guer näischt hei, hä? Ah ja. Ech fannen et schéin dass se hei op d'Community mol gelauschtert hunn an d'Spill mol wierklech eng Kéier besser gemaat hunn. Waart ab, waart nach puer Patches. Jo ech hunn ech hunn awer héieren dat och du has mer dat jo gesot mat der rouder nee dat hat ech gelies mat der rouder Emkreesung ëm d'Géigner. Ja dat wëllen se testen. D'selwecht wéi dass de an de Lobbye kanns bleiwen, wëllen se och testen. Dat mat den Ëmrandungen mengen ech hunn se scho getest. Dat ass awer net duerchgaang. Ah, se hu jo relativ opfälleg Skins. Huet den nämlechten Effekt. Ja de Bam-Skin oder sou, dat ass mega opfälleg. Nee, ah, dee gesäis och méi a Warzone. Also a Warzone gesäis deen nëmmen. Also kanns sécher sinn, datt all zweeten, dee ronderëm leeft, ass e Bam. Dat ass e Bam. En Ent. Ja. Oh Gott, ech si sou schlecht, ey. Oh. Do kënnt jo d'Tweak erëm. EMP. EMP? Mhm. Uh. Elo am de sechsten. Also mat der Season 1. Boah, ech wësst guer net, dass du kanns rop. Sind 2 zu 2 an der Mëtt. Okay. Okay, krassen. Wou? Wou sinn se? Huet der geschott? Och Gott. Begéinen ech endlech mol erëm een. Nach 26. Ey, da wonneren ech mech schon nicht mal. Ech hu Gold! Oh. Next. Next Waff. So, lo d'Messer. Ja. Genau. Fëllt d'Schëld op Gold. Nee. Fläschgranat. Oh, mir. Oh. Oh mäi Gott, oh mäi Gott. Bist du da dat nach kein Map Oh Gott bless, Nee, Gott dat nächst bless. op Gold gëtt gëtt äh, wahrscheinlech ne en MP oder en LMG. Hey, wat hues de elo op Gold gespillt? Äh, eegent Sturmgewehr. Ech weess grad net wéi se heescht. Kéint Dir Äh, mech an ären äh, Discord Da muss, eranhuelen? da muss de bei de Winmi an den An den Twitch. an Dann den Twitch an dann Ausrufezeichen an Discord. säin Discord. Wien ass dat da lo? Sag mol. Ech kenn dat guer net, Yannick. Streamers.lu Waiting an der room. Winmi. Hä? Well ech mengen ech kann dech alueden ne? Iergendwéi. Wéi geet dat? Leute einladen. Äh, Waffen. So. Muss ech dech just fannen hei Burim, waart. Ender. Sou, einladen, ech hunn eng Aluedung op op Discord geschéckt. Ja. Sturmgewehr ab. Ja gut, déi hunn ech mehrfach Abschüsse mit SV A. An da muss dann de Waiting Room. Hei ass kee Wait, ah dach. 20 Tokens. Ah, ech fannen déi hei Gold, äh, Goldtarnung, ech fannen déi net Ja, de schéin. Winmi muss dech ranzéien dofir. Jawohl, jawohl, da bin ich ja. Moin. Hello. Da si mer jo ze vill, ze vill. Jo, jo, dat ass mer ze vill. Mee da Mir maache mer sollte proper. souwisou Ah, eng. okay, ech wousst jo net. Nee, nee, da sinn ech eraus, ass kee Problem. Ech wousst natierlech net, datt dir dat mat Mee aner Leit si an wollte enger Ekipp. souwisou eng privat man, nee? Genau. Sou, wann der ee Bock huet ze joinen, dann let's go. Nach ni zu souvill an enger Lobby. Mir kënnen jo einfach Waffenspill, ne? Privat Lobby. Kënne mer och man, jo. Da maache mer eng Muss Gun keen Game, da eng maache mer eng Klass man. Proper. Privates Spiel, privat Spiel erstellen. Mol kucke wéi dat do geet. Ech sinn zwou Minutte fort, bis gläich. Mhm. Äh, Waffenspiel. Ah, okay. Dat ass äh, schéin. Dauert dat elo nach bis bis dat ufänkt? Kréie mir da elo ee Nein, Bot? das Ja, war dat dauert nach een Ament. Da wäert ech gläich awer kucken. So, Gun Game. Ja, ech Wo gi mer op High Rise? Ja. High Rise kléngt och gutt, ne? Ech denken, Ja. ech kuck mol. Wasteland op Moment, guer sinn och kee déi Fall. Ja, High Rise ass gutt. Sou. Ech héiere kee méi. Et huet och kee méi geschwat. Ah, okay. Ech war kuerz fort an du koum ech rëm. War keen Jo, et ass jidderee gaang. Et huet sech elo jidderee verpisst. Jiddereen hat elo nach eng Kéier kuerz eppes ze dinn hei. Onwahrscheinlech. Nun hunn ech bestëmmt eng Woch kee Call of Duty méi gespillt, ech hunn awer op eemol 20 Tokes, ech verstinn d'Welt net méi. Free dech einfach. Mega, ech schreiwen op Battle, Battlenet schreiwen ech Mega. Mega cool. Savage, wanns de lo duerch streamers.lu scrolls gesäis de bei bei esou ville Leit deen nämmlecht dat nämmlecht Bild. Dat hues de och heiansdo bei däitsche Streamern. Ech kann net well mäin Browser hänkt. Ja wann hie Call Ah of hei kuck Duty mol, do hunn ech mer nach spillt. guer kee Follow do gelooss. Stell der dat mol vir. Villmools Merci fir den Follow! Bitteschön. Ech muss och mol e puer Leit followen hei, sidd jo all online. Ja ech si mer ëmmer um sichen, wann ech mol heiansdo rakucken, wann een online ass deen ech nach net gesinn hunn, loossen ech ëmmer gär e Follow Ech do. mengen ech followe jidderengem. Verbréngen ze vill Zäit op streamers.lu. Ah, du kënne mer nach engem followen. Ja stëmmt, du follows vill Leit. Also du mir. Äh, wien hu mer nach? Wien hu mer nach? Mä mär followt keen. Einfach. Du bass grad net online. Nee. Nee, ech hunn ze vill Dreck hei an Garage momentan, ze vill Kartronen an dat däerf kee gesinn, well soss lafen déi och nach fort déi do sinn. Gesäit e bal mäin Aquarium net méi van Kartronen. Nee, ass gutt sou. Hat elo wéini ee Streamer gesinn deen huet d'Kuliss hannen mat Greenscreen nogemaach vun engem anere Studio. Dat war sou gäil. Dat sou witzeg aus. Si mer erëm vollzähleg, jo? Jo, jo. Jo, jo. Gutt, da kënne mer. Ass gutt, dass du dat elo festgehalen hues. Sou, auf geht's. In Teams Automatesch erstallt? Nee, hei ass ouni Teams, mengt ech. Gun Game ass jo free to play. Äh, ah, free, free for all. alle. Uh, ech kann mech un e Gun Game erënneren. Äh, do hunn ech de leschten, hunn ech de leschten Ofschoss mam Messer, mam Wurfmesser gemaach. Dat war schéin. Mat dem brennende Wurfmesser natierlech. Oh nee, wat ass da mat menger. Ja, sécher. Ja, bei mir ass och net gaang. Ja, bei mir. Zeitlupe grad. Oh, ich bin da mal tot. Kreuzfeuer, ja geil. Wo sind der dann all? Wo sind der dann all? Wo sind der dann all? Ja, ich sinn ëmmer ëmmer bei der éischter Waff, dat kann net sinn. Au, fuck, fuck! Ja, zu bei der zweeter ass och net. Ah gutt, Nee. wann s de ze laang bei der éischter hänke bleifs, kriss hues zwar keng Chance méi herno. Oh du. Oh, dat war knapp. Ja, dat war knapp. Nee, dat ass buggy. Dat ass buggy grad. Oh, come on! Dat gëtt et dann net. Ah, wéi schlecht war dat doten dann? Ech hu wierklech en Tick mat dem Leen. Geh weg! Am Bett. Ech kann dat einfach net. Nee, ech geduecht du bléifs am Stoen. Oh fuck! Nee! Ah du Sau! Ech hunn och missen nolueden. Obwuel, dat do kéint schonn déi zweet Waff sinn. Ass déi zweet Waff och eng Pistoul? Oh, dat do Oh, war. dat war am Dréck. Oh nee. Déi Dreckspistoulen. Mm, dat do war schlecht. Sinn ech nach een? So, wieso? Also bei der doter Waff ginn ech awer guer net eens. Ja, natierlech. Was ist denn da los? Ech hat sou vill Geleegenheete gehat op dech ze schéissen. Nee! Ah, wéi wéi! Yes! Oh, Sniper. Okay, size. Wéi? Sou. So. Tina, bist du viru mir? Wéi geet dat Sinn dann? ech. Ja, So. super. Der Tina Ass well ee fäerdeg mat der Sniper do? Ja. Ja. Ah, Gléckwonsch! Ech ka mol nach net un der Sniper richen, also. Boah, Sau! Ja, ma jo, sécher. Kleng Waff, Ja, gutt okay. sinn. Puer Chance, Mike, puer Chance. Nee, nee, Tina, dat war kënnen. Ech hunn dat, ech Nee. hunn dat gespuert. Schieß Do gëtt et krit. Au, fuck! Oh Gott. Wéi konnt dat da lo net? Do war kritesch. Boah, déi klaakt zwar dat MG. Schön. Geil! Ja, okay, nächste Mount gëtt sech eng nei Maus bestallt. Verzitt awer e bëssen déi Waff do, gell? Ech hu mer well selwer e Freed gemaach. Chrëschtdag. Na, Moment, wee leeft dann do um Kran? Dat war ech. Ja, do flitt en. Kann ee jo mol probéieren. Wat war dat? Ah, déi Waff ass. Ah, mat Messere kann een engem jo eng Stuf wechhuelen, Wahnsinn. Dat ass richteg. Hm. Äh, wann déi Astellung ass, mengt ech. Achso, Wow. ach, dat ass eng Astellung, okay. Oh, do ass een Sniperin. Crazy. Ech hu lo alles Ja. op normal gelooss. Oh, fick, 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 fick. Ficken! Ech hunn dat hei ëmmer sou gär bei Counter-Strike Au, au, gespillt. au, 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 shit! Boah, lo sinn ech awer vun alle Säiten eng Kéier Oh, leck. erbäigeholl ginn. Da elo hei een nom aneren huelen ech lo hei. De Profi-Kéis ass ënnerwee. Ah, den David, datt deen sech ëmmer muss leeën. Nein! Tschö. Anormalza, José. Chat, deen Tick hat ech bei Counter-Strike mam an d'Knéie goen. Jo, hunn ech och. Wat ass dat do fir eng Waff? Ach, dat ass Eenzelschoss! Ah, meine Fresse, ey. Nein, Seit nein, wann, wieso nein. hues du schon iwwerholl? Ah, ech hat lo krass Waffe. Yes. Hä? Dat ass wann ech bis mat de Pistoule fäerdeg sinn, da geet et. Oh, noch ein einziger Abschuss. Wat ass dann déi lescht Waff? Messer. Fuck! Sagt beim Englisch. Dat ass wat du erëm geluet hues. Ma jo, has mech bal kritt. Nee! Nein, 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 nein! Nein! Fuck, Mann! Oh nee, wat ass dat do? Hand! Tidewinder! Oh nee, Dreck! Ah, dat si sou schlecht mat dem Wurfmesser. Dat ass net ze gleewen. Ey, scho rëm e Pistoul? Wat ass dat fir e Schäiss? Oh nee. Ah, Revolver wahrscheinlech, ne? So, lo hunn ech de Messer. Oh nee! Fuck, Mann! Oh Mann oh! Wee war den éischten? War ech awer lo rem leschten? Nee, ech sinn leschten. Nee. Ech wosst net wéis de schéiss. Ech wosst net wéis dat Messer schéisst. Ech wollt normal Messere wéi mat der Waff schéissen. Ech hat dat. Normalerweis geet dat dach och, nee? Normalerweis einfach Lénksklick. Dat ass mat R1. Nee, ass Handgranat, ne? Ah, Ja, ja. jo, dat ass wéi d'Handgranat, jo, okay. Dat war schéin. Spill den selben Song nochmal. Ech hu ëmmer Spaass. Den selben Song, ja. Waffenspieler So, wat- sinn wat lo? echte Pralinen. Man weiß ja nie, was man kriegt. Ech mengen den Oflaf ass och ëmmer e bëssen anescht vun de Waffen, ne? Hätt se och eng aner Map kéinten huelen. Ma ma do. Ah nee, doch, d'Reihenfolg schéngt awer mat d'selwecht ze sinn. Stream dee ruckelt sou eppes krass. Ah, bei Call of Duty. Sinn op genau der nämlechter Plaz gestart. Fuck. Nee, dat do ass eng aner Pistoul. Wat ass dat do dann? Jo, ech ginn och grad net Boah, béis. Nee, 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 nee. Ass d'Renetti dat do? Oh fuck, Mann. Oh, Loris, du schon erëm. Gëtt et dann net. Oh Gott. Oh, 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 oh. Belastend, ey. A big dick. Oh nee! Oh nein, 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 nein! Oh. Nee! Uh. Hä? Nee! Du hunn ech net verstan. Nee. Oh. Oh, Loris, wann ech gelift. Ja. Déi wéivill Kéier ass dat? Hal mol op Kills ze man. Nee, kann ech jo man, awer net mech wann ech gelift. Oh nee, dat mat deem Leeën do, dat mécht mech jo fäerdeg. Ja, op der Tastatur geet dat leider net grad sou schnell. Dat nervt. Nee, oh. Ey, ech sinn erëm op der éischter Waff. Wat ass dat do fir Schäiss? Ech op der zweeter. Mee awer mäin Zil ass net lescht ze ginn, Tom, gell? Sou. Oh. Wow. Okay. Ech spawnen a stierwen. Spawn und bin tot. Komm schon. Ech gi awer an der Reck. So. Mach mal net. Nech Jonge, schlof gutt. Doch. Allez. Merd, was Sniper. Ab ins Bett. Au! Ah, ich nehme muss ich awer lo Messer. Oh. Kreuzfeuer, what the fuck? Oh nee, ey. So. Königsmörder. Uh. Tja. Ech kréien de Loris och just vun hannen. An! Sniper! Sniper! Ech muss snipern, putain. Ja, Sniper ech ass och. cool. Oh, Ech och. Ah, Nee. d'Langbogen, déi ass richteg gäil. Déi hat ech am Zombie-Modus gespillt. Mike. Wat denn? Das war mal Sniper! Ween huet mech gemessert? Zinke! Ech war dat. Ech raséieren dech, wann ech dech kréien. Lo hunn ech dech erëm déi scheiß Sniper an den Grapp. Kallef du. Oh, what the fuck, Lo man. hunn ech schon nach vun Oh, oh, du de leschten Sau. Plaz. Oh, du Sau. Nee, virleschten. 4 Kills, krank. Oh mein Gott. Oh nee. Do hunn ech jo absolut kee, kee Land gesinn. Ah, gesäis de mam Healing. Ah, Messer, normal Messer geet och, okay. Oh Mann. Du muss et net geheien. Ass mäi Fouss entschlof? Ech stellen de Wecker. Mein Handy ass platt. Wéi domm. Oh. Komm, mir gi, komm, mir gi lo mol ganz ruppeg eran. Oh nee, dat do. So Oh ganz nee. dégueulasse, ganz dégueulasse. Oh. Ein auf. Äh. Hol Shipment, dat ass nach méi krank. Ja. Ah ja, dat hätt een och ge-, kann ech, konnt ech dat elo Oh eppes fir een Chat? Déi guer net gesinn nein. elo. Ah, Shipment ass pervers. Ja, dat ass wierklech. Do dréint sech ëm beim Tod. Ja, wat sinn denn alle? Also nëmme fir ze soen, ech sinn beim Camion hei. Ween ass beim Camion? Ech verstoppe mech hannert dem Camion. Oh, maja, gesäis de. Ah, Feck! Voilà, dee wousst direkt, Bei wou mir, ech sinn. ech, ja, bei mir leckt et e Steet op der bëssen. Kaart, Oh, wat Corinne. ass dat? Zweemol hannereen! Shit, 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 shit. Ech hunn e schlechte Start. Oh, come on! Nee, Mann. Vill ze eng hei. Fuck, Mann. Lo kommen ech net vun der Pistel ewech. Oh, wieso net? Oh, nee. Oh, Tina. Ja, Oh, ech war et nee. net. Dach, du hues mer, du bass awer elo vun der Ech Pistel war ewech. et net. Et war de Mike. Wat? Wou den Tom gekillt huet. Nee. Nee. War du net. War de Loris. Wat? Da war den Hellege Geescht. Ja, et war iergendeen. Oh nee, das gibt's doch nicht. Ey, ech kommen net vun der Pistoul ewech, gell? Oh nee. Nee, Mann. Oh. Merci. Ja, gär geschéen. Ah, Oh, nee, Quickscope Mann. kann ech. Oh, wierklech? Ja, lo hat ech keng Kugel méi dran. Ah, éierlech. Oh, van hannen, dat ass der unfair! Wou ass äre Menschlechkeet? Oh, et war sou e bësse säitlech, hä? Oh, dat war guer net. Ah, sou schif no hannen war dat sou. Oh, wat ass dat fir e Waff? Ech fannen, dat war schonn ok. Wat ass dat heiten dann? Ah, DMR, putain, dat ass fir ze katzen! Endlech ass den Oh Gott. Morris. Oh, dee war awer propper. Ass mir egal, wéi propper deen ass. Sexy motherfucker. Oh, Muta, Mann! Sou. Ah, dat war jo och ëmmer dat, dat Schlëmmst, wann d'Leit dann domm gelaacht hunn an den, äh, am Splitscreen. An da krus de mol eng op d'Schëller geboxt. An dann has de nach Chance, wann et nëmmen eng op d'Schëller war. Ah, fuck, wat ass dat da fir eng Waff? Scho krank. Oh. Verstoppt. Oh mein Gott, wat ass dat doten dann? Déi ass jo mega kacke! Hier, David. Oh Gott. Ja, Ja, natierlech. dat gëtt et der net! Ah, dach schon. Ech sinn zweetleschte, Mann. Wat geet da lo ab? Oh nee, Loris, du hues dräi mer, du hues mir meng Klass geklaut. Oh, déi Oh, Ritz- wee war do uewen op dem Camion? Ech war dat, hal op lo! Oh nee. Ah, putain! Oh nee, Du Sau! Ech hunn zwee Kills. Nee, dat do maache mer elo nach eng Kéier. Dat do kann. Super. Obwuel, ech kucken, ob mer Shipment kënnen huelen. Boah, Shipment, dat gëtt eng schnell Ronn. Oh, Ja, Zäh. kuck, lo kommen ech. An zack! Und batsch! Du hues mer an d'Bee geschoss, wéi kann ech dann do stierwen? Tina, zwee Kills. Was ist do Ja. lass? Ah nee, 3, pardon. Tina, du muss Ja. dech ustrengen. Bass du en Aarsch. Uh. Fokus. Shipment. Oh, wéi mer do all stinn. Dat mer op der Map kee méi gesinn, dat kéint mer nach man. Dat ass vläicht, ech weess nik, wéi witzeg. Ah, Ja, dat ass zum Virdeel, ja. Nee, Ech spillen elo mat engem anere Skin, ka jo net sinn, dat mir Ech hunn all elo elo mol de selwechte Skin gecheckt, hunn. dat, ech hunn dat mol gecheckt mat der Kaart do. Komm, ech huelen de Bam. Dee gëtt et jo guer net méi, ech hunn deen net. So, dat do Äh, misst nee, dee dat kann ech sinn. och hei guer net kafen. Also ech weess net, wou een deen. Dee De gehéiert zum Bam ass Battle net méi Pass. do. Sérieux? Deen hu se ewechgeholl, jo. Dowéinst gesäit e kee méi als Bam. Ah, mee dat, dat ass da mol gutt. Dee war am Battle Pass. Wéi, hunn se en erëm erausgeholl? Hunn erausgeholl fir anscheinend méi sichtbar ze man. Mee se haten en dach schonn eng Kéier erausgeholl an do war e rëm Ja, do. mee oh, mir spillen e schonn ëmmer op Rust. Ah, elo sinn, ech hat geduet, ech hätt déi Pings, déi Pings hunn ech da rausgemaach. Ouerezinke. Boah, du Sau. Oh mein Gott, Oh Gott. Ja, ech gi meng eege Waff net lass. Dat ass ee Witz! Nein! Oh, dat gëtt et net. Nee! Oh, fuck, man. Pistol weg. Tom. Was? Please. Nein, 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 gëmm mer de Kill! Fuck, man. Oh, Das ist ja nee. gottlos, die Waff. Ah, déi hoer Sniper do. Oh Gott. Ech haassen déi Pistoul, deen Dreck do, dee Knubbel. Dat gesäit aus wéi e Käppchen, sorry. Putain, Mann. Wierklech. Oh nee, hei dat allermannst. Ech haass déi Pistoul, Wat putain. spillen ech dann hei? Oh jo, zu 3. Easy. Wieso hunn ech nëmme Single Shots nach? Was ist da lo lass? Nee. Das ist lo Chance, ech hu misse nolueden. Ja. Ah, fick. Soss wier et lo fir dech gaangen, net fir mech. Wat ass dat fir eng Das Waff? wär gaang direkt. Fuck. David, looss mech dech net vläicht bitte vun Pistoul lass ginn. Nee, fuck. Déi Waff hei wou ech hunn, déi ass och, déi Na ass. endlech. Ah, uh, Sniper. Oh, lo ginn ech von deem aneren. Ah, ey, nee. Oh Gott, wie Maus veraimt. Wie Ah, dat verzieht der da? Eenzelschoss, wat ass dat fir Kack? Wieso killt déi net mat engem Schoss? Oh nee. Wat ass dat do? Oh, knapp. Oh nee. Vielleicht ass dat Longbow besser, äh, d'Langbogen besser. Dat ass net meng Ronn. Oh ja, sécher. Pardon. Net dorop goen. Sorry, not sorry. Stung op der Ierde. Sauber. Nee, hal op. Looss mer meng Rou! Okay, okay. Oh nee, elo falen déi allen zwee ëm. Ech gi geckeg. Wéi sinn zwou där Waffen do? Uh, Oh, Königsmörder. die war fies. Nein. Nein, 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 nein. Nein! Oh nee, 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 nee. Oh, wie gottlos. Oh. Oh, David, pass du drop. So, Tom. Ja. Na? Ja. Wéi Nee, ist nach net leschten, oder? Nee, Nee, zweet ist die leschte. leschte. Ich bin mehr zu 7. Ja. Oh, An oh, gesiegt. das do. Ah. Pardon, Yannick. Keen Mit engem Problem. Bak duerch deen aneren. So, gëtt elo meng lescht fir den Owend. Elo huele mer eis eng, eng, eng schéi Map. Dat huele mer dann. Dat huele mer dann, dat huele mer dann. Hei si wierklech zu 7, ech hat gemengt mir wieren zu 6. Was nehmen wir denn, was nehmen wir denn? Kënnen der nëmme 7 sinn. Ja. Wo sollt denn net 8 sinn? Kënnen der nëmme 7 sinn. Okay, dat Waasser ass scho bësse méi al, dat schmaacht e bësse stëbseg. Wat hunn ech dann hei fir Waasser hei stoen? Du bass net bei Seven vs. Wild, gell? Du kanns och frëscht siche goen. Ech hat gemengt, dat wier iergendwéi vun vun de Moien oder esou, mee dat ass schéngt schonn schéngt schonn e puer Deeg al ze sinn. Dann ginn ech. Awer keen Chip Shipment Chipmunk. Nee. Ah, ech sinn och ech sinn och net gutt mat de Pistoulen, also. Dat ass zwar dann schlecht fir unzefänken, ne? Ja, dowéinst verkacken ech d'Ronnen och ëmmer esou. Oh nee, nee! Ah, ey, wann ech wann ech net mol géint Tina hei en Ofschoss mat der Pistoul man. Wat huet dat dann elo ze heeschen? Oh la la, do rutscht awer een. Ja, du du kenns dech jo aus. Mercy huet jo och eng Pistoul. Wat? Mercy huet och eng Pistoul. Jo. Oh nee, Mann! Kleiner Camper! Déi, déi rout Punkten op der Map sinn awer ok. Ech sinn nach ëmmer bei null. Sou, elo net méi. Jo, Au. gesäis de. Lala! Wow. Oh Gott. Oh, oh shit, oh shit. Den ekelhaftigen. Oh. Oh, oh mein Gott. Oh Ech Gott. ziehen noch ëmmer vill ze déif. Ech och. Au. Au. Oh come on! Looss mech eng Kéier snipern, ech wëll deen Dreck lass ginn. Dat ass och einfach ze schlecht fir ze quickscopen. Ja, se ass mega lues. Wien war dat? Ech. Keng Ahnung. Warum mat der Pistoul? Wéi, fänk mach scho rëm vu vir un, soubal s de eng Kéier stierfs oder wat? Ja, wann, also wann s de mam Messer gekillt gëss, ja, dann fänks. Nee, ech sinn net mam Messer gekillt ginn. Ok, jo dann weess ech net. Oh, lo stinn ech hei eng hallef Stonn laang mat der Sniper Ech hu keng Granaten. Hei vun der Seite an Quatschkopf. Gesäis de. Lo sinn ech scho virun der komm. Oh nee. Ma lo klamm do rop du. Wat ass dat do dann? Déi blöd Sniper. Oh, oh, Ja. ech weess net wouhin. Hey, du bass dach grad gestuerf. Oh, belastend. Au, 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 au. Oh, dat Oh, huet nee. verzitt. Nee, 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 nee. Was ist dat fir en Dreck? Oh, leck. Oh nee. Oh, leck. Oh nee, ma kuck mat wat ech muss schéissen. Oh nee. Wat ass dat fir eng Waff? Also. Eng schéin. Oh, Was ass dat fir e Schäiss? Déi ist schön, déi ist wunderschön. Also. Oh, wierklech schonn? Oh, come on. Oh ja, oh jo, sécher. Okay. Kuck dann un. Okay. Oh, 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 ech huet schon gemaat. Wéi geet dat? What so? What so? Wollt mech treffen un sech, mee bon. Ech géif jo soen, dat war Chance, mee jo. Freck. 100 pro. Gléck am Ongléck. Sou, maan ech de Sak hei zou. Ech sinn aus der Lobby eraus. Jo, ech, mäin Stream ass och elo fäerdeg. Gott Leit, Stream beenden. Ciao Leit. Sou. Gëtt Zäit fir an d'Bett. Ech gi mech elo bei de Baby leen. Hatt huet mer elo genuch. Naja, dat war, dat war schéin. Dat war wierklech schéin. Mol eppes anescht. Jo. Sou, ech siche mer elo nach, ech hunn nach normalerweis. Sinn déi däitsch Kollegen online? Spillt do net nach een? Nach ee Sub ze verdeelen. Da siche mer eis hei nach een eraus. Ma den Tim spillt och grad COD. Jo, si hu virun Valorant gespillt, do hat ech se och nach kéinten. Oh, ja, LMG ass. Oh, leck. Oh nee! Oh, leck. Ween hat mer nach net, Yannick? Keng Ahnung. Ghost, Ghostface Mike 05, hat mer dee schon? Menge jo. Seet mer awer och eppes, Ghostface Mike. Spillt ëmmer esou Geeschterspiller. Mee de spillt och Call of Duty. Ah dowéinst Ghostface, ech verstinn. Jo, ech spillt grad Phasmo. Oh Phasmo kann een och mol man. Nee. Wéi? Jo, war cool. Ah do huet sech awer ganz vill geännert. Wien hat mer dann hei nach net? Do ass elo keen, däin Happ ass zimmlech. Official do, deen neien, deen haut dir gerate huet. Ah jo, dat ass eng gutt Idee. Majo, et war schéin. Jo, war cool. Ech spillt nach een. Ech bleiwen nach eng zwou Partien, da sinn ech och fort. Ech si Ween ass fäerdeg. da Leader elo? Kee méi. Äh, dach. wann ech elo ginn, Nee. kee méi. Moment, ech ginn och elo. Nee, Moment. Moment. Ech ginn dann. Party verlassen. Party. Sou, ech weess net, wee elo Leader ass. Ech sinn net méi. Follow the leader. Ech mengen ech sinn de Leader, ne? Oder? Dat ass possible, ech sinn et. Raid. Oh, deshalb die Musik. Possible. Win me. Ah, nee, dat ass de Moment nach kee Leader. So Yannick, säit ech Call of Duty gestreamt hunn, ne, hunn ech Ach, du bass Leader, 25.000 Yannick. Frames déi Für dein gedroppt Raid. goufen. Ich hoffe, dein Stream war gut. 25.000 Feeler. Dat sinn der vill. Und ja, herzlich Also, willkommen ja, 5 Prozent an vum Stream allen neuen war laggy. Zuschauer. Dat ass awer, da spills de och op PC, hunn ech un. Ja. Ja. Spillen all op PC. Und ja, oh. Ultra. Äh, Vielen bass du Dank nach für dein Prime. do, David? Spills du nach mat oder net? Nice. Äh, ech sinn nach Ich dobäi, hab grad ja. gar nicht gesehen. Ah, okay. Ja, ich hatte Dann Headset mach nicht mal. an. Hab Ich gar dachte mir auf einmal, äh, die Musik ist aber laut. Kuss, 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 Leute. Maja, Aber sag war mal, schéin wie mat war iech. der Stream? Maja, maja, dat kann ee gäre widderhuelen. Ähm, Jo. bam, bam. An voilà, dann bis demnächst. He? Majo, Jo, allez. maja. Ciao, Merci. ciao. Jo, ciao. Ciao. Au revoir. Echt. Allez. Sou, elo maache mer de Stream hei och aus. Do hu mer e klenge Sub do gelooss. Ähm. An dann ass et Merci fir d'Nokucken. Bis dann.